Nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Tuzaan zongah hi bantukin Rungtlang ah thawng i ton khawhnak caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik min kan thangṭhat. Eka hin Laitlang lei ca cun zingpit te si lai. North America ram thumnak tlangpi in North America lei ca cun zan si lai i nan dam cio hna lai ti zumhnak kan nei. Rungtlang au thawng he tukum nga chung kan lut ve cang. Dothlen aa thawkka nawn in Rungtlang au thawng he zeiti zong ah tiah North America CDF Sport Team of North America nih thawng i thanhnak le mipi sinah bia i ruahnak le fankawlnak ah ong ve ko sih tiah kan ti i Rungtlang au thawng he kan vun tuahnak a si. Tuzong kum nga chung kan vun lut cang i a tlangpi in Rungtlang au thawng cu CDF Hakha Sport Team nih kan tuahmi sa CDF Hakha kong he tampi kan chim ṭheo kha nan theih dih i kan chim tik zongah phun dangdang i ruah loin CDF Hakha kha biapi cem kan si tinak si lem loin dothlennak chungah aa tel vemi CDF Hakha dirhmun in kan cawlcanghmi le kan ṭhutdirmi kong kha tampi kan chim tawnmi le Hakha kan nih Hakha kan ti tawnmi kha simi a si timi te zong kha donnak pah bantuk vun chim ṭhan kan vun duh i CDF Hakha Sport Team of North America nih cun CDF Hakha Central Council kha sport a tuahmi a si. Cu chung ahcun mi a peng, Zokhua peng le Hakha khua khuasami dihlak kha represent a tuahmi bu kha kannih nih North America nih khan kan si khawh tawk in mipi nih thazaang nan chuahmi kha cucu CDF Hakha Central Council kha sport kan tuahmi si timi te kha a karlak ah donpa in vun chim va vun duh e cun ka hin like le share in vun ṭang cio hna selaw share kha vun tuah cio law cun ka hin tuzaan ah Sia peng zong nih vun kan ṭhutpi i i manh lo karlak le mitkuh voi lo karlak ah ti bantukin sia peng zong caan na vun kan pek caah na sinah lawmhnak tampi kan ngei timi zong vun chim kan duh i cun ka hin nutling patling lawng te paruk bak kan ṭhu i Pu Siang he kan chim tawn kan ti kha kan hnulei Henry zong nih Uber kan mong ah ṭha deuh taktak men lai ti zong kan ti tawn i ka hin Rungtlang au thawng ah kan rak ṭhut tikah hin CDF Hakha kan paral ṭha hna kan nu ral ṭha hna i an herhhai zalh piaknak ca ding le an eidin ca seh phunphun in khan bawmh khawhnak hnga ca ding fanghra fangkul zong kha ṭhahnem tukmi a si caah cun kan kut lawng in cun kan kirter sawh hlah u. Cun Mission David Round 2 tiah tlang ah kan i tarmi a ruang cu Mission David Round 1 kan ti le ti kha kha kal i tu round 2 cu kal cuahmah nizan tini zongah ralhrang lei ṭang kan ti lai ma palek nih mipi hna harsatnak a pe lengmang mi kha tikhan a fawinak cun va kahnak va fimhlawmnak te hna zong kha tuah kha si ti te khan mission round two cu biatak tein a chungah hnahnok deuhmi cawlcangmi veimi kha khamh le doh i cun a herh ahcun Hakha pi zong kha ralhrang a hram vun bunghnak ca ding zong khan va kal thluahmah ding dirhmun kan si caah khan thil kha a fawi nain cun operation nganpi pakhat luh ding ahcun duhsah tein timhtuahnak ngeih hau. Operation luh hnu i thilri zalh ṭhan, kawl ṭhan, chuah ṭhan timi kha a fawi lo caah khan atu tein thazaang kan lak i kan ngaihchiah chawva he kan ṭan a si ahcun teinak timi kha kan ruahnak hna fawi deuh lai. Cu lo i chuah chom i zalh chom i kah chom i tuk chom ti khan cun zeihmanh thil a tlamtlin lo ca khan makate kan thinlung zong khan vun chia hna silaw thazaang chia lo tein kan thlacamnak siseh kan ngaihchiah chawva in siseh kan ruahnak kan thinlung in siseh vun ṭang chin lengmang ko hna seh timi te khan vun chim kan duh. Cun Rungtlang thawng ah hin ka siaherh bia chim ka duh ve ko. Cun nih nih khi kan sawmpiak ve law kan duh ko timi tete hna request um ahcun. Rungtlang Au Thawng ah khan a personal message hna khan vun kan kua law cuticun auh awk a herhmi auh awk ṭhami nan kan sawmpiak khawh dingmi minung an si ahcun sawm le chawnh khawh zong kan i zuam lai timi te kha zeihmanh hiding agenda um lo. Mi zei paoh nih rak ṭhutpi khawh kan si. Cu balte cu dothlennak lio caah pakhat le pakhat i mawhchiatnak le i tuksawhnak bia chim loin pakhat le pakhat thazaang i peknak bia tu kha kan chim a hau timi te kha vun chim kan vun duh. Nihin ni tiang zong Rungtlang au thawng kalpi mi cu mi chiatnak dothlennak bu aa telmi dangdang chiatnak chim le rel kha kan rian a si lo i kan tuahmi te le kanmah nih kan herhmi te tu kan chim timi te kha donnak kan vun chim i mi kha a share mi kha kan vun tlawm deuh ca khan vun share deuh pah hna sila cun ka hin sia peng zong nih vun kan ṭhut pi ca mah nih bia tampi kan ruah lai. I tlangpi in keimah tuzan kha a hram ka vun domh me ka hin sia peng zong na kan ṭhut pi ca kan i lawm. Nangmah sinah kan vun kal colh ko lai. Nangmah nih fawinak dothlennak aa thawk ka in tu kha a voi hnihnak na kan ṭhutpi a si rua ka ti, voi thumnak zong masang dik ka vun i cin lo ca khan nangmah zong nih khan Rungtlang au thawng na vun kan ṭhutpi ṭhan ca khan kan i lawm tuk. Nangmah nih nangmah kong zong kha a kan zoh cia mi zong um lai, zoh rih lo mi zong um lai ca khan nangmah nih nangmah na kong te zong tawifelnak te zong vun chim chih in le cun biahram domh bantukin nihin ni kan dirhmun CDF hna nan Hakha CDF nan dirhmun le nan cawlcanghnak tete zong kha nang nih biahram domh bantukin na siaherhmi te kha vun chim dingin siapeng kha ka vun sawm. Caan nangmah sin kaan pek. Ka lawm Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Na rianṭuannak cung zongah minung saduhthahnak kan ngeihmi cungah hin Pathian hi aa ṭhummi si i kan tinhmi zong hi minung tinhmi nak nakin amah Pathian mi tinhmi tu hi tlam a tlingter tawntu zong hi kanmah minung si lo amah Pathian ṭhiamṭhiam nih hmanmi i tlingmi a si caah nan tinhmi zong Bawipa nih kan hngalhpiak in kan theihpiak in thluachuah in pe hna seh ti hi hmasabik te run chim ka duhmi a si. Cun atu i na run ka hal bantukin kei hi atu hi kum 61 ka van si cang. Tukum August thla cun kum 61 bak ka tling lai. Cusi zei ruang dah upa pi nih tiah a ka timi zong tampi an um. Asinain dothlennak timi hi rak fiang taktak hna sehlaw cu kan Laimi hi an ṭhu kho hnga lo. Kan Laimi hi an um sawhsawh kho hnga lo. Cucaah hihi fiang tuk in keimah zong siseh kum 18 kum 19 ka si hin kum hlei kum 18 ka ti lai cu kum 18 ka si hin cozah rian hi palika hin ka rak lut. Palika hin ka rak lut i a thu commando timi atu a hlan ahcun commando ti rak si lo i lungthing ti a rak si. Lungthing pa ya ya setong ah hin kum kua chung ka rak um. Ma cucun palika hin ka rak um i ma he cun kum 12 chung hi palik hi ka rak tuan. Ma cucun ka rak cu mah chung i kan rak tuanmi vialte hin aming ana timi le a hau lomi tiang hin minung hremnak minung ṭhat lonak kong mah miaknak ka ti lai cu ti cozah lei hlawknak phun lei lawng te khin rian rak ṭuanmi hi ka hmuh tikah keimah zong hi ka di rak riam kho lo. Cun tinṭan kan kai zong ah siseh law tinṭan kum thum eh, thla thum ka kai hin senkhat hmuh ding ka rak si natein raltuknak ah ma cu tiang cun thleidannak an rak ngeihmi a rak si cu ruangah hin aw ya Laimi hi hi tluk in ma an rak kan serhsat ti hin lungfahnak hi ka rak ngei cia. Khakha zeitiang kha run selaw cu hnu in Pathian dawtnak kum 30 tiang ka run si hin Pathian dawtnak ka rak hngal lo. Kum 30 ka von si hin Pathian dawtnak ka von hngalh tikah ka le ti Pathian rian hi kum 19 chung bak ka run ṭuan ve. Cun Pathian rian ka ṭuan lio ah atu i dothlennak timi hi ana a run chuh ṭhan tikah Pathian rianṭuan si ve ko ti zumhnak bak tein nihin ni caan tiang zong a si sehlaw ka dothlennak ka tuahmi hi a thok tein kaa thok ve i Pathian rianṭuan bak si tiah Pathian rian fialmi si tiah ka rak i thawh ve mi hi si. Cun hi kan rai thawh zong ah sehlaw kanmah Zokhua hin minung pahlei ka palh cun ka philh dih cang i ka ngaithiam law pahlei li ma ka si pahlei sarih di dik si hmunkhat te ah meeting tuah in kan rak ṭhu hmasa. Kha mi kan cawlcangh lo cu a cang kho ti lo. Cucaah cun kei cu ka dir hrimhrim nan dir lo zongah dir lo zongah kei cu ka cawlcang cang lai tiah mino ka rak ti hna. Mah tik khan e kan von i ceih tuah lai tiah an ti. Kan run i ceih hna i mah ti khan dirh run si. Kan rak dir i kanmah Zokhawpeng kan ti lai cu ti. Mi chung hin kan i kan rak dir ti ka dang pakhat na a dir hi ka rak hngal rih lo. Mah cun Kawl lei zong siseh, kanmah Senthang lei zong siseh, Hakha lei zong siseh, kanmah Zokhua sinah hin kanmah sinah hin an rak um i minung 80 le ka palh a si cun minung 83 kan rak si rua tiah ka ruah. Minung 83 hin tinṭan keimah nih pek pah in mati hin kan rak dirhmi si ti hi chim ka van duh. Cucu run selaw ka pin duh hnu in atu kan dothlennak hi anmah ralkap kut i kan um zungzal a si si ahcun kan Laimi zalonnak zong siseh, biaknak lei zong siseh, zalong tein kan um kho lai lo ti hi fiang tuk in kan von i hngalh tikah ka von i hngalh tikah fale zong siseh kan nau le zong cu biatak tein thazaang ka pek hna. Ṭih hlah u, kanmah nih kan dir lo, kan Lairampi kanmah nih kan kilven lo ah ti hi bia ka rak chim. Cu lawng si loin kanmah lawng kan si lo ti hi thei u. Kan u le CNA a ṭuan ciami an um. Kan u le sinah bawmhnak kan hal lai. Kan u le he hmunkhat ah rian kan ṭuan lai. Kannih an nau le kan si, khua le ram kan kilven lai. Annih hi a hlat ah ummi an si caah annih hi kannih nih cutin khatin tiah bawmhnak kan hal tawn hna le anmah he lungrual tein kan ṭuanṭi lai ti hi tiang hi ka rak forh hna. Cun kan rai domh ka zong in siseh law meithal valak ahhin meithal le paruk an kan pek i mucu meithal paruk ahcun CNA hi minung pathum an kan pek chih. Mucu kanmah sinah hin um ve in thlali chung ah si lai lo thlaruk chung deng hi maticun kanmah lawng tein kan rak um. Mati khan thlaruk chung kan van um tikah upa pawl nih an van i tong i hitin ṭha lai khatin ṭha lai timi an rak suimi chung atu hin Hakha timi le Senthang hei ti cule mi e hei ti Zokopeng ti hin a rak chuahnak hi si. A dang tete in van dirh ṭhan hi si. Mah kha tete tu kha hmunkhat ah an van fonh ṭhan i hmunkhat ah atu tiang hi kan dir khawhnak hi si ti hi run chim zong ka duh. Cun atu kan dothlennak ah hin a rak ngaitu nu le pa hna zong si u law chim ka duhmi ahhin mino kan si ah upa kan si ah meithal hriamnam kan i tlaih dih lo a si si cun kan Laitlang pe hi zeitik hmanh ah a dai ti lai lo. Hi nakin a zual chin lai ti hi kan mithmuh zong ah siseh kan lungthin zong ah siseh um seh ti hi ka duh. A ruang cu tamaing tuanbia kan zoh cuahmah mi ah hin biatak tein kanmah nih kan ṭan i mipi he i bawmh in kan cawlcangh lo ahcun teinak tim hi a har ngaingai mi a si. Minung kan nunnak hi teinak timi hi a um lo i teinak taktak cu amah Pathian sinin a si i Pathian kan i bochan lai. Pathian nih hi kan cawlcanghmi kan tuahṭuanmi cungah hin kan cungah aa lawm maw ti hi i check bu tein kar kar hlan lawnglawng ah teinak kan hmuh khawh lai ti hi chim ka duh. Cun hi kan dothlennak chungah hin nihin ni caan ah tampi nih hin an kan chuahtak cang. Hi an kan chuahtakmi hna hi zeidang a si lo. A hlan ahcun telephone hi eh, telephone tiah atu phone tete kan von ngeih tikah game an i kah tikah hin game an i kahmi hi a fawi tuk in ral tuk hi a si rua tiah an ra i lak sual caah a si. Kha kan naule kha an chunglei taktak zong siseh an rak thei lo. Raltuk hi zeidah a si, zeitindah a si lai timi hi lettuai in an rak hman lo caah mi kan rak tam ngaingai. Sihmanhsehlaw atu ah kan van zor deuh kan van zor deuh ramdang ah an kan tlik tak ti pawl a van simi hi a ruang taktak cu kemkah phun in an rak ruah caah an si. Raltuk hi thihnak a si. Asinatein raltuk paohpaoh hi thihnak a si lo ti hi chim ka duh. Cucaah nu le pa hna zong seh, u le nau hna, Zeipaoh seh atu mission kan cawlcangh cuahmahmi kan Laitlang hi kanmah kut ah kan tei hrim hau, kanmah kut ah um hrim a hau timi nun neihmi cung le kan cawlcanghnak cungah hin thazaang kan pe u. Kan fanau le hna kan thlauhpiak hna hlah u. Meithal atu ah Hakha Kawngsipi nih order a chuahmi cu kum 16 in kum 30 le kum nga kar tiah an ṭuan dih hau timi a run thanh sinatein kei cu si lo meithal a tlai khomi paohpaoh nih kan ralpi hi kan tuk cang a hau ti hi kei cu chim ka duhmi si. Zeiruangah ti cun atu dothlennak hi mino dothlennak lawng si lo, mino ta lawng si lo. Kan khua kan ram zong hi mino ta lawnglawng si lo. Kan zapi te ta a si caah mino kan si ah, nu kan si ah, kan nu kan pa hna zong si ah kan ṭan ning cio, kan doh ning cio hi aa dang lai sihmanhsehlaw kan cawlcangh hrim hmun khat te lungkhat te ah kan cawl a hau ti hi chim ka duh. Cu lo ahcun hi kan ralpi hi kan tei kho lai lo. Lungrual lungkhat tein kan um a hau ti hi chim ka duh. Cun kan Bible zongah kan zoh tawn tikah lungrualnak lungrualnak tiah a ti natein lungrualnak hi ṭih a nungmi tampi a um. A chiami zong tampi um, a ṭhami zong tampi um. Asinain lungrualnak timi ah hin hmunkhat te i fonh lawnglawng khi a si lo i Pathian ṭihzah bu tein teinak an petu, teinak an ngeihpiak taktaktu, bia kan kamtu Pathian lawnglawng hi nihin caan ah kan i tlaih i cu Pathian bia chung lungrual tein kan kar hlan lawnglawng ah teinak taktak pi hi kan hmuh khawh lai ti hi chim ka duh. Cun hi teinak ding caah hin nu le pa hna zong thla kan cam thla kan cam tiah nan ti na tein kan kah lawng si la seh siannak peknak hi a herh. Cu siannak peknak ka timi zong pakhatnak ah nanmah nun i pe u. A pahnihnak ah nanmah nih nan ngeihmi Pathian nih ro sunglawi an pekmi fanu fapa hna tiang zong ka sian u. A pathumnak ah nan ngeih chawva tiang siseh Tu ka ṭuanmi hi kan ram ca ti pakhat lawnglawng si lo Pathian rian ka ṭuan timi lungthin ngeih bak tein nu le pa hna zong nan kan dirpi nan kan karhlanpi a si si ahcun teinak hi Pathian nih kan kut cungah a chiahmi a si. Nihin ni caan tiang zongah kan liang cungah Pathian nih a kan pekmi hi mi vanṭha kan si ti hi philh hlah u. Tulio a nung rihmi kan nunnak ah mi vanṭha ka si ti hi philh hlah. Na nun lio te, na um lio te ah na liang cungah aan khitmi hi phorh zong i zuam. Nu le pa hna, fale hna, fanu fapa nan si ah nanmah nih ni ni caan ah tuanbia na nun lio te ah na ṭuan cuahmahmi, na nun lio te ah tuanbia na ṭial cuahmahmi, na karhlanpi cuahmahmi a si caah hi chung tu hin a biapi bikmi te cu dawtnak ti hi a si. Dawtnak in ṭuan cio hna usih. Mi tampi Kan ram kan daw maw tiah an ti. An kan kan dawt an ti na tein kan ram ah um loin minung tam pezet dah an zaam cang. Cucu ramdang in kan ram kan khua kan ram kan dawt ti hi a har ngaingai. Mino hna ṭha tein ruat u. Kan khua kan ram na dawt taktak a si cun kan khua kan ram te hin um i kar hlang cang u ti hi chim ka duh. A rak kal cangmi hna cu ti awk ṭha ti lo, an kal i anmah le si tawk tein an ṭang cio. A kal rih lomi hna mino fanu fapa nu le pa hna nan ṭhutnak hmun nan umnak hmun te hin zeitindah kei ta kaa thawh kho ve lai? Zeitindah ka cawl kho ve lai? Timi lungthin kaupin ngei cang u ti hi sawm kan duh hna. Cu pinah hi atu lio caan i mission kan tuah cuahmah mi zong hi kan doh cuahmah mi zong ah nan lungdong hlah u. Teinak hi kan hmuh cuahmah. Teinak lei ah kan kar hlang cuahmah. A dong cang lai. Tukum chungah tiah ka ti ko lai. Tukum chungah Pathian nih a hna tlak a si si ahcun Pathian nih kan kut ah a kan pek cang lai. Kan upa le hna zong nih sehlaw nihin ni caan ah ramdang i ummi lei zong nih si hna seh timhtuahnak hi tampi in kan ngeih piak i an thiam, an siang fawn, An thil tuah khawhnak zong hi anmah ruahnak, anmah fimnak lawnglawng si lo Pathian nih a umpi hna, a ṭanpi hna ti zong hi ka hmuh fawn. Nan mithmuh nih si fawn. Cucaah hi vialte tiang zong hi teinak nganpi kan karhlannak ah a kan hruai cangmi a si caah ralṭha tein dir in kan pawngkam i nihin ni caan nu le pa hna a kan ṭanhtu kan lei i dirmi hna nan tha chia hrimhrim hlah u ti hi chim ka duh. Kan tha a chia chi si ahcun cu na tha chiatnak kha pakhatnak ah na sunghnak pakhat pi a si. Na lungdonghnak pi kha hmasa bik tein na sunghnak a si. Cucaah na lungdong hlah. Kut kut nih kan ngei, vorhlei kut a kiah si cun kehlei a tang rih ti hi na nunnak ah philh hlah. Na kehlei nih ṭuan khawh rih. Cucaah nihin ni caan ah kan cawl kan canghnak cung i na ngeih na chiah na fanu na fapa tampi nihin ni caan kan sunghmi tiah kan i ruahmi hi a tampi. Kan mitthli tlak caan, nan mitthli tlak caan zong hi tampi um cang. Asinain nan lungdong hlah u. Dengmang cang Pathian nih hin kan halmi hi a kan pek cia si ko. Kan ralpi ni caan pek ciami si. A zeitik caan te khin dah kanmah kut tu ah hin a rak um lai timi hi minung nih kan thei lo. Pathian sin ah cun a um ciami si, a kan pek ciami a si. Teician a kan pek ciami a si. A lak ding hi kan thiam thiam lo, zeitik caan te khin dah a kan tinhmi piakmi te tu khi a um, cucaah kan hngal rih lo. Sihmanhsehlaw cu a kan tinhpiakmi cu tukum chung tein siseh ti hi saduhthahnak nganpi kan upa hna zong nih suaimi ummi cungah tukum chung hi cu mission hi David mission hi teinak nganpi he Bawipa nih kar kan hlanpi lai timi hi zumhnak kan ngei. Cun training kan i pek cuahmah mi zong seh, cule kan kar hlanmi pakhat le pakhat kan cawlcanghnak cung zong siseh, ni ca a hlat in nan kan theih le khuachung in nan kan theih tikah hin an sual tuk, an ṭhalo hei ti le an hmaan lo in thil tuah hi tiah nan kan hmuh lai. Asinatein nihin ni caan ah a kan hmutu hi Pathian a si i kan sual sual lo a kan hngaltu hi kanmah le Pathian hi a si ti hi chim ka duh. Cun kan tuahmi zong sehlaw a sual tiah timi nihin ni caan a um si cun kannih direct te kan phelh. A ruang cu kannih Laimi cu Pathian a tlaihchanmi kan si. Pathian a dawmi zong kan si, Pathian zong nih a dawtmi kan si caah kan karhlannak kan tinhmi hi Pathian lungtlin lonak a um sual maw tiah kannih cu ruah bu tein a karhlangmi kan si. Cun kan mission min zong ah hin zoh law David timi David Rung Operation timi cungah hin mission David timi cungah hin fak pen ruat u. David nih hin zeidah a rak tuan i zeitindah a nun timi zong hi kan hmuh lai. A u le nau hna hi sin i a rak cawlcangh chung zong ah hin a u le nau hna nih hin an rem lomi David pakhat a rak si. An rem lomi David pakhat a rak si. A u le tiang nih mining hngal te tiah an rak ni caan ah CDF cung i ni caan kan cawlcanghnak cung hin Hakha i kan cawlcanghnak cung ah hin anmah nih zeidah an tuah ve? Hi hna nih hin zeidah hi mino hna nih hin zeidah an i tim e tiah tampi nih nan kan ti. Nan rak kan ti. Asinatein atu tiang hin nan kan an kan ti rih nan kan nu le pa hna nih a kan ti rih mi tampi an um rih mino zong nih si ti hlah seh. Nihin ni caan tiang nu le pa hna David mission kan tuahmi pi hin Hakha CDF nih kan cawlcanghmi cungah hin ngol kan tim lo ti hi chim ka duh. Kan Laitlang a dam hlan lo pohpoh ngol kan tim lo ti hi chim ka duh. CDF kan zapi tein kan nunnak liam ko hmanh seh minung pakhat te a tan rih hmanh ah kan ngol rih lo ti hi chim ka duh. Kan sung rih lo ti hi chim ka duh. Cucaah neni caan tiangah Laimi a khuazei hmanh ah kaam lo Laimi kan si. Zeitik hmanh ah hnu a kir bal lomi kan i ngaihchih si le a hmaan ning tein aa ngaichihmi kan karhlan si le Pathian he karhlangmi kan si caah a ngaitu nu le pa hna zong fale hna zong nan lungṭhawng u. Neni caan ah mission hi David mission ca i karhlannak cungah ramdang lei in siseh nan kan dawtmi vialte hi nihin caan ah minung taksa lei ka sinak ning in cun khua fakpi a ka ruahter. Ka ngaihchia nan kal lio caan ah khan hi Rung David mission pi le nihin caan kan ral hi tuk dingah nan kalmi a si hrimhrim lo. Asinatein tuni caan tiang tu liote a rak phakmi hi pek a tam tuk tiin nan ngaihchia hlah u, nan phunzai hrimhrim hlah u. Kan inn i ramdang ah kan vapa nih pei nihin ni caan ah kanmah hmang in Hakha lei mino hna nih siseh, Hakha CDF nih siseh, CNA nih siseh, kanmah kut in kan Laitlang kan rampi Pathian kut in eh, Pathian sinin lak a kan timhpiak hi timi lungthin te i ngeih in a rak ngaitu vialte hna le ramdang phan cangmi hna zong siseh nan pekmi chawva ah nan thazaang ber hrimhrim hlah u ti hi chim ka duh. Nanmah bakin nan ngeih chawva nan nun tiang pe kan seh nan ruahnak tiang nan kan cheuhmi cung hin Pathian nih a kan an hngalhpiak ko hna ti hi chim ka duh. Bible zong kan hmuhmi cu a lam kip in rianṭuan u timi si a lam kip ah ni ni caan ah hin peknak ding ca ramdang nan phakmi hi cu lam khat bak te cun ko nannih zong hman an duh ve hna cu ti hi chim ka duh. Cucaah peu nan sung hrimhrim lai lo zeicahtiah biakamnak a neitu hi Pathian a si i hmuhnak lei in peknak lei ah thluachuah um deuh tiah Pathian nih a timi si i nan pek deuh paohpaoh le minung pakhat ca a si lo ti kha philh hlah u. Kan ram a damnak ding caah le kan ram nih ni caan ah ana tingmi sualnak ṭhalo a karhlanpi cuahmahmi mi a that cuahmahmi biaknak lei ah zong ah hei lo tiah a kan hrem cuahmahmi pi hi kanmah nih kanmah le chawva kan ngeihmi te hin nihin caan kan thlen cuahmah a si timi hi philh rim hlah ti hi chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ka duhmi cu nihin ni caan ah nu le pa sinah le fa fanu fapa nan sinah ca ka duh. Atu i dothlennak kan tuahmi cungah hin thawngpang chia tampi nan theih. Asinatein makha thawngpang chia si lo ti kha chim ka duh. Nizan ti ni zongah sorry kan hnulei ah nikum ah Hakha CDF Hakha min in Bitri kei ah minchiatnak tiah thawng nan thanh cang a sihmanhsehlaw thawng a chuak asinain zum hlah u an chimmi paoh hi te chim ka duh. Zeicahtiah mikhika zongah kei zongah siseh a cawlcangmi chung zongah siseh kanmah kan um Pathian a um. Pathian ṭihzah buin kan cawlcanghmi si caah Pathian a hngal lomi hna le Pathian a ṭihzah lomi hna nih sual tu an kan hmuh ti hi chim ka duh. Nizan tini zongah siseh sualnak cutin fung in an kan tuk timi kong a rak chuak ṭhan. Asinatein e tiah kannih cu Hakha CDFP i tawlreltu le cawlcangmi pei a chungah cawlcangmi kan si cu mipi he i sik ah a ṭha lai lo tiah nawlnak dawtnak lungkhat tein kar hlan uh si tiah kan sual tiah kan palh kan ngaithiam uh tiah nawlnak kan rak tuah bal hna kan tuah hna kan upa le nih asinatein ṭha tein rak thei u law hi vialte hi zeidah a rak si ti ahcun upadi cozah upadi ah kan hmuhmi ah hin zeidah a um ti cun Dan timi hi a um tikah thawngdan, cengdan timi le tedan timi le nehnengdan, pihnengdan timi hi a um. Cu hna cu zei ruang ah dah a rak um ti cun misual mi hna dan cozah nih dan bu a chuahmi dan a rak chuahmi an pal kan ti lai cu. Nawl a chuahmi an buar ruangah khi dan hi a rak um. An dan pek ning hna a khat cio lo. Cu ve bantukin atutan tonmi zong ah hin fung tuk ruangah ti an timi hin dan an kan tatnak a sullam kan hngal lo ti an ti na tein hika zawn te ah kan upa le hna nih kan palh tiah nawl a rak si cang i ka lawm ṭha tuk. Daihnak cu a ṭha bik asinatein tam tuk nih nan kan mawhchiat i ramdang lei zong nih siseh kan Laitlangpi zong nih siseh an thil tuahmi hi an thil tuahmi ah zeitindah a nawl hmanh an nawl ngam hna tiah biachimmi te hna a chuah tikah ṭha tein atu ah ka run chimmi cu a si. Ngai u. Zeiruang dah tuk an rak si ti hin hika hmun in na rak um lo caah hi bantuk hin tuk kan tong tiah an ti. Asinatein a si zong va si kho men, a si lo zong si lo kho men ko. Chim ka duhmi kan upadi ah atu lio caan ah mino khoika hmanh khualtlawn si hlah seh. Pakhatnak. A pahnihnak ah khualtlawn duhmi cu headquarter kal duak zau in kanmah ei a kan hruaitu kan chairman sinah ṭhokhan sa tel lo cun khoika hmanh chuah kho sila seh Hakha pawng pet hlah seh ti kha si. Kannih Hakha le Zokhua kar i ummi keih kan si caah Halkha a lonh hnu hnu ahcun keih cu a phak hau. Cucaah Halkha hrimhrim hin mino chuak hlah seh ti si caah kan sin an rak phak tikah hin pahnihnak an buarnak si. A pathumnak zeidah run si rih ti cun theihternak um seh ti si i zei theihternak hmanh an kan pe lo. Theihternak an kan pekmi pakhat hmanh um lo. Cu lawng si loin atu lio cu nan theih bantukin cucu theihternak um lo pathumnak a palinak ah hmapungtin lawa ka cu kan si lo. Asinatein hmapungtin kan chekmi nai hi a ruang zeidah si ti cun hi hmapungtin hi zei bantuk minung dah an si i zei phun dah an si timi hi nihin ni caan ah theih kan duh. Ralkap a tlimi tampi an um. Nihin ni caan ah Cucaah thawngpang theih lengmang mi um caah zei hi dah a si hnga timi nihin ni caan ah hi zawn te hin hmapung ṭin tiang zong hin kan check piak dih hna nak a si. An i thelh nanmah he zeidah nan i sai tiah an kan ti. Asinatein khakha kanmah he cu kan i sai lo natein kan ram kilvennak ding caah tiin hmapungṭin hi zei bantuk minung dah an si ti theih duh ah hmapungṭin zong kan rak cheknak a si ti hi chim ka duh. Hi pali te ni ni caan ah tuah tu law a si kun ah kan tlinh maw? Cu chungah an ra an tel maw? Ti hi chim ka duh. Cu ah ni ni caan ah lungfahnak an ummi kan siate kan pastor te ka ti lai cu kha lio caan i biatak tein run i hler zong hi hi dothlennak ah hin Pathian nih kan ngaithiam seh ka palh a si le Pathian zong nih ka ngaithiam seh cun kan siate ni ni caan ah biatak tuk i Pathian rian an ṭuan ko ahcun rei sawhkalh tuk zong hi a ṭha lem lo. Amah le lam te um. Makha zawn a kan si ahcun kha an palh tiah an kan hmuh a si si ahcun ya Khrihfa nih cun remdak timi hi dawtnak ti hi an hman awk a si lo maw? Kannih nih cun dawtnak te ke kha hi dan bu hi nan lonh caah tiah thil an tuahmi cungah Upadi chungah um komi sinain upadi taktak rak tuah u ti si lo na tein hihi a hnu ah rak i thei law mi zong nih hi an pal maw zeitindah si timi hi run i hngal seh timi thil tuahnak cungah fakpi a yi zut i ni caan ah kan rampi in siseh ramdang tiang rak theih i chimrel hi kan Laitlang hi hi vialte nih hin hi bantuk a chuahpimi hna nih hin nan daw taktak maw ti hi hal zong ka duhmi si. Kei cu hi bantuk hi ramtang ummi tuah kanmah CDF pakhat te a sualnak a char lengmangmi fakpin a langhter lengmangmi kan Laitlang ka dawt tiah na ti cu na palh lai kan zum lo na dawt a si si cu a chung i a cawl cuahmah mi damnak ding caah tiah rian a ṭuan cuahmah mi na kha zei ruang dah a sualnak na hmuh thil dang a tum ṭhatnak a tuahmi vialte hi ziah na hmuh piak lo Thil ṭha a tuahmi vialte na mit naa chinh dih i thil ṭhalo pakhat te a tuahmi ruangah fahnak pakhat te a tuahmi ruangah ziah vantawng in nan hler? Si ti hlah seh, u le nau hna. Korin kuatnak 13 13 zumhnak ruahchannak dawtnak Cu lakah a nganmi cu dawtnak a si. Ne Jesuh nih seh a hawikom a dawtnak bikmi cu a nunnak pek hi a si tiah a ti. Ne ni tla kan rampi siseh kan miphun siseh kan dawtnak taktak ram chungah chun zan nitlang ti lo ruahsur ti lo CNA in siseh CDF in kan si ah siseh PDF in si ah siseh Hriamnam i tlaih ni ni caan ah an cawlcangh cuahmah mi cawlcangh cuahmah mi hi soiselnak nganpi ngei hlah u. Nan ca ṭihnung. Cun dawtnak tiah nan timi hi kan zum ti hna lo. Nan fanau le nih hin kan ṭuannak cung i nu le pa hna fak pin ruat u. Minung pazat dah kut ke lo in kan um cang. Minung pazat dah innchungkhar he i ṭhen in a thimi a liammi kan um cang. Fakpin tuat u law ziah dang dai tein na ṭhut. Ziah dai tein na um khawh rih ralkap a ṭhatnak lawng hin na rel khawh rih. Mipi kilvennak ding caah ṭhu hlah. Na ram kilvennak ding caah um sawhsawh hlah. Asinatein na ṭhutnak hmun, na umnak hmun khan nihin ni caan ah Cu dothlennak a tuah cuahmahmi nan far le nau hna hi kan sualmi pakhat te na hmuhmi hi thlir ti hlah ti chim ka duh. Rak dawh! Zeitindah hi a sualnak hi ka khuh piak lai i kan hawh piak lai i an thazaang chuak chin hna seh, zeitindah an ṭhawn chin lai tiah thazaang kan pe chin u ti hi chim ka duh. David ka u le nau hna nih thazaang pakhat an pe lo. Mi sente, mi hmete, mi hngalte an ti kha. Hi ka han zeidah na rak tuah an ti kha. Ni ne kan Laimi hna nanmah nih zeidah nan tuah khawh lai? Nan kan ti. Asinatein Pathian nih hin a tuah kho lomi um lo ti hi nan philh cu. Pathian nih tuah khawh lomi a ngei lo, ti khawh lomi a ngei lo. Amah bia chung in Israel mipi kilvengtu ding ah lam a hruaimi hna, a thlahmi hna, profet hna le karhlami hna nih Pathian zoh in kar an hlan tikah a ṭanh zungzaltu Pathian a si kha philh hlah u. Cucaah nihin ni caan ah na lung ṭhawng u, nu le pa hna, sualnak lawng kan hmu ti hlah u, zumhnak, ruahchannak, dawtnak a ti kha. Cu lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti. Na zumhnak hi catlap ah chia hlah. Na ruahchannak catlap ah chia hlah. Na dawtnak catlap lawng ah ṭial hlah. Nangmah pum hrimhrim le na ngeih min chuak cang. Pathian nih an sawm. Pathian nih a duh. Kan ram damnak ding caah. Cucaah CNA zun ding a san a e tiah ti hna lo. CDF PDF zun ding a san a e ti hlah u. An sualnak lawng kawl hlah u. Zeidah an ṭhat venak a si timi hi fak pin kan hlerpi ve, kan hlerpiak ve, kan zohpiak ve hna. Inn ah ṭhut i puanbu chungah dai tein i i nu le pa rawl chuanmi dam tein ei an duh ve ko si. Asinatein kan khua, kan ram, kan miphun an zoh i an lungthin a ṭap. An mitthli a tla ti lo, an lungthin a ṭap. Ṭha tein rak thei u. Pathian nih hin na cawlcanghnak hi a zoh lo, na thinlung dawkaw a zoh. Nihin ni caan ah David thinlung zohtu hi Pathian si ka philh hlah. Cucaah David nih timi cu kei ka raltuknak cu keimah ṭhawnnak, keimah fim, keimah thiamnak in ka doh lai tiah a ti lo kha. Bawipa ṭhawnnak lawnglawng in a ti kha. Bawipa lawnglawng a ti kha. Cucaah nihin ni caan ah nu le pa hna, u le nau hna, nan fale mi hmete si ko hmanh usih. Bawipa a ngeimi, Bawipa aa bochanmi kan si ah mi nganmi kan si ti hi philh hlah u. Nu le pa hna kan daw, kan ṭan u, kan dirpi u. Nanmah kan in herh hna. Nanmah lawnglawng, nanmah kan sin in um lawng dawkaw teinak kan hmu lai cu. Cucaah na zaang der hlah. Nan zaang ṭhawng u. Lungrual tein kan kar hlan ṭi hna lai. Lungrual tein kan tli hna lai. David zong nih siseh, amah nih Goliath ral nganpi a tei lio caan ah hin keimah nih ka tei ti lo kha, keimah nih ka cawlcangh caah a ti lo kha, Pathian a si ti kha a ti zungzal kha. Pathian lawnglawng a bochan kha David hi. Cucaah nihin ni caan ah nan fale nau le nih CNA kan si ah, CDF kan si ah, PDF kan si ah, KKG kan si ah, Falam lei Thantlang lei khi ka kipi kan i fonh i nihin caan lungrual tein kan kar hlan khawh i kan nunnak zong a siseh, ral a tu ṭi khomi kan sinak ding ca cun lenglei bia vialte hi thlah dih u. Chunglei in kan i daw tuk ko ralkap vialte hi. Nu le pa hna lenglei a ṭhumi le lenglei a ummi hna nih pei bia tam tuk nan chuahter caah nan tlikpi caah hi vialte hi a chuah dihnak a si cu. Cucaah dawtnak pakhat te kha i tlaih usih. Kan ram, kan miphun na daw taktak maw? Na dawt tak a si cun a chung thil hi cu pakhat hmanh ruat rih hlah. Kan ral kan tuk cuahmah mi hi aho dah si timi hi hngalfiang bu tein kan ral pakhat tu hi do cang hna usih. Ralkap zeitindah ka doh lai timi lungthin, ka tei lai timi lungthin pakhatnak a chia usih. Innchungkhar rian hi cu innchungkhar kan i siknak hi cu a dai lai amah ten. Kanmah ten bia kan i ruah te lai, an i ruah te lai. Kan upa le hna bia an i ruah te lai. A dai ding lawng te si. A ṭha te lai. A ṭhalo dingmi ti cu a lenglei i a hmaan lomi bia nan thlahmi, lenglei i a ṭhalomi bia nan chuahmi vialte tu hi dai dih seh. Chim ti hlah u. Zei hi dah kan kar hlanpi a ṭha timi zumhnak pakhat, ruahchannak pakhat, dawtnak na ngaihchunmi te nihin ni caan ah philh hlah. Hihi kan nunnak kan kar hlan hmunkhat te kan cawlcangh a si si cun nihin ni caan ah teinak nganpi Pathian nih a kan pekmi a rauh hlan ah kan kut ah kan hmuh ko lai ti kha nihin ni caan ah tawite run chim ka duhmi si. Cucaah kannih cu kan tha chia lo, kan daw nu le pa zong mipi zong nan tha chia hlah u. Kan kar hlan cuahmah mi hi teinak cuahmah kan kar hlang ko ti hi chim ka duh. Cun an rak hmanmi hriamnam zong hi zoh cang u. Vanlawng an hmanmi zong ah in siseh law he tiah mipi nan thinphang a si ko. Vanlawng cu kan ṭih bak ve kanmah zong. Asinatein an hmanmi bom kha zoh cang u. Kan i thawhka te i plastic in serchommi bom dakaw an hman ve cang kha. Plastic i serchommi bom dakaw an hman ve cang kha vanlawng hmanh nih. Cucaah an dih cuahmah cang an ngeihmi zong hi. Hanpia menmen lawng hi tuni cu an tan cangmi a si. Cucaah ṭih ti hlah u. Thawng u, ralṭha tein dir hmai nor usih. Bawipa nih hnatlaknak a kan ngeihpiak a si si cun tukum chungah u le nau nangmah kut ah Bawipa nih aan chanh hrimhrim lai. Na liang cungah aan khinh cangmi hi a tak ram in nangmah na kut hrimhrim nih na tongh lai ti kha hi ka zawn te ah run chim ka duhmi si. Ka lawm ngaingai. Cu vial cu rak seh law. Siseh, siseh, tu kha biahmai ṭhi lawng si rih a sau tuk rak ti lai ci mu. Chim ding tampi tang rih. A chim rih lomi hi tam lak te tang. Ye. Siseh law, tu i rak chimmi online ah khan comment zong kha ca an rak thlah cangmi kha kan ka lam me tuk a tongmi hna, voi khat cio tuk tongmi hna le voi hnih cio tuk tongmi hna kha William William Hlawn Ceu timi pa CNF nih catial an fialmi Australia mi pa nih khan cun voi 12 cio ti kha bantuk catial te hna kha tial sualmi si ahcun rak ngaithiam i ka palh sual ci seh law ṭha. Pakhat atu chim cang kha pakhat le pakhat ram ram lo tarnak a chuahter tu ramdang mi nan si ti kha mu kha bantuk te hna kha Kawl nih zein ti mi hmuai ren ti Kawl nih cun meikau tu remlonak meikau tu atu William Hlun cu bantuk minung khi khat lei khi fah nak in mi nih hua hna seh ti hna seh i ti phun catial a dik thlir i tial phone rung lo kha bantuk kha tha bak lo mi si a ral zong rak i ralring pah lo ma kha forh mi paoh tuah te hna he theih hua ha lo cun uico bantuk rian tak si forh mi a kan fial mi he hman ma hman lo ti theih zong upa zong hal ta lo kan chawnh hna ma kha ralbawi zong ka chawnh hna pastor zong ka chawnh hna ṭha tein ning ngaithiam ṭha tein nan theihthiam a za Laimi le Laimi Khrihfa le Khrihfa an i ngaihthiam mi an i theihthiam mi kha za cun uh, Hakha mino zong hika zawn hin kan chim mi rak ngai mi khan um lai te kum 16 in kum 30 le kum 5 kar ka cu a rauh hlan ah ralkap tlak a si ko lai lawng si lo khan kei te hna cun ralkap nih hmetpung ṭin hna zong nan let ngam theng hna lo cun in tuk hna zong ah nawl zong nan va hau theng lai lo. E an in tuk hna kha an palh palh lo tiah ka chim lo mu. Kawl ralkap nih mitik khan in tuah hna seh law dai tin an ko lai. US zong ah zu ding pa nih zu cawk tikah ID an hal ko cu ID ID a piah hna lo cun zu cawk zong kha ngah hlei lo. Cun vanlawng a cit lai zong ah ID ID kha hal ṭhiamṭhiam si ko. Aho hmanh nih zei ruang dah ID na ka hal citizen ka si tiah tinak nawl ngei hlei lo. Cucaah cun Zeidah a chuak a lut a chuak a lut mi hi Kawl man si ralkap man si kanmah Laimi si ma si lo mi zei dan si tiah ṭha tein halnak kan cun tangdor ti le Nuam te khan pe ko hna. Laimi le Laimi hi mah cu kan i ngamh ngai hna, kan i ngamh ngai hna, miphun dang cu kan ṭih ngai hna cu. Kha bantuk kha cu kan fale chan chan tlau cang lai kan ti nak rak tlau lo ti nak si. Cucaah cun tuk ciami zong hmailei tuk nan si ti lo nak hnga cun atu tu zong nih khan tuk a tlak ko timi kha cu hmailei zong ah hei phomh thluahmah ko hna. Kei kei ah kei bak rak hngah ter hna sule ti fung tuk cun a chim kei cu chim ngai lomi cu chim dilak beng ko hna lai. Mi ca nunnak hmanh cu pen thap cang cu nunnak hmanh thap cang minung he nan tong cio lo cu Khi zeitin ti lai hi hi rian hi cu tiang ni sung phiat cang hnu i kan thinlung khi a thleng dih. Tahchunhnak ah Pathian rianṭuan tu pa nih mission ram ah rian ka ṭuan lai timi kha a lungput aa dang. Chat nganpi ah rian ka ṭuan lai timi lungput aa dang. Cun damiah ṭuan ding nih damiah ka ṭuan cang lai a timi a lungput kha dang lungput kha a dang dih. Cucaah cun kha cu um ko seh law minung kan lungput kha cu a zei khom si zong ah kei hngakmi kha cu an nawl ngai hna u. Nawlngeihnak nih nakin a miak deuhmi zeihmanh um lo. Cun caṭialtu zong kha siangpahrang pa nih a fale pathum kha khua caan va zoh tuah tiah va thlah hna i thingkung kha va zohter hna i pakhat pa nih zong a hnah rak um lo ti. Nang va zoh tuah ti pakhat pa zong a hnah kha rak hring dih cang. Ya nang hnah um lo ya nang hnah a hrin dih ko ṭung ti ti tikah pakhat pa nih rak zoh kha khuasik caan si ti so pakhat pa nih rak zoh kha cu ṭhal caan fur caan thing hnah kha dih caan. Cucaah cun a zeikhom si zongah ram le miphun caah kaih hngakmi hna kha nawltlaih ngeih khawh rak i zuam hna u timi kha chim kan duh i a cutin khatin sin an ti mi zong kha kan theih ko. Hi ka zawn hin ka vun chim dih lai lo te. Kha siseh law tu cu farfar nih hla kan sak piaknak caan si lai kan i lawm. Farfar hla sa ding in kan in sawm. Oh, Pu Henry ka lawm tuk. Cun Sia Peng zong tuzan te na kan ṭhutpi telpi ca khan keimah pumpak in khan ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Pathian tu nih thinlung thlarau taksa damnak he lam in hruai in umpi zungzal ko seh. Ka sak hnga dingmi hla hi tuarnak phen thluachuah timi hla si lai. Thei loin kan zai tawn zungtu Kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan Kan ruah sual tawn vanchiatnak ah Theihthiam loin harnak tong bal lo zungtu nih a ṭhatnak chim maw kan thei lo. Harnak phen i ummi muidawh kan cah damnak zan caan a liam lo cun mu zing khua dei kho rih lo tuar in nak um lo cun mu lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phen i thluachuah tuarnak phen i thluachuah kan ca tinmi thil ṭha kan co khawhnak dingah. Joseph an hlonnak khor chungah Egypt siangpahrang ṭhutdan a um. An theithiam lo unau nih an zuar. khua dei kho rih lo tuar in na ka um lo cun mu lunglawmhnak sui luchin a um kho lo tuarnak phe ni thluachuah tuarnak phe ni thluachuah kan ca tinmi thil ṭha kan co khawhnak dingah tuarnak phe ni thluachuah tuarnak phe ni thluachuah kan ca tinmi thil ṭha kan co khawhnak ding Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Kan i lawm tuk farfar. Phuahtu siseh, kan sakpiaktu siseh, a ngaimi vialte cungah Pathian thluachuah tlung ko seh. Atu cu Pu Kep Rungtlang kei i fung tukmi hna pawl kong cu ca zong khan na rak rel lai ve si kaw. Cun hika hin Rek Van Uk Peng zong nih chimmi kha na vun theih cang bantukin nang tah na hmuh ning mipi sinah na siaherhmi na vun chimnak caan si ve rih lai kan i lawm. Siseh, ka lawm. Tuzan ah hin U Peng nih ka vun kan ṭhutpi i a cungah kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duhmi si. Upa le khuafa timi hi thil tampi a rak kalpi. Upa le khuafa le ngakchia hi tampi hi a rak i dang ko. A ruang cu upa le khuafa hi cu an ruahmi, an chimmi vialte hi vun zoh tikah hin a sawhsawh si lo. A men lo. Tuzan a kan chimhmi vialte ṭha dih a cungah kan i lawm. Pathian nih nun khuasaunak pe seh. Kan ram hi Amen. tlamtling tein aa thlen hlan lo hrimhrim hi dam tein um peng seh ti ka duh. Amen. Ka lawm, ka lawm. Ruangah hi tluk upa nih ram dothlennak a ummi hi uar a um tuk i dam tein kan ram aa thlen dih zalong te a um hnu nuam te aa nuamh hnu ah ve nunnak a va liam te si le khi cu Pathian thawng va si te ko seh. Mah hlan hrimhrim ah hin kan ram aa thlen hlan nuam te i a um tak hlan hrimhrim ah hin Pathian nih umpi seh timi kha chim ka duhmi si. Cun kan fapa te zong biatak tein na hun dirpi hna, na hun ṭhithruai hna mi cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Hi bantuk kong hi kannih hi support team kan si ve caah kanmah le kan ruahnak lawng khan kan vun chim ko lai i cun halmi khi tampi kan ngei ve. San kan tlaih ruangah si lo i support team kan va si ve ruangah khin halmi khi tampi um. Zei ruangah hi ca ka kuami zong tampi an um. Kha bantuk kha bantuk si. Asinain tampi khi kei ka let duh lo a ruang cu tlamtling te thil theih hmasat hlan ahcun thil hi fiang tein a thei lo mi khi a si tikah khin hmailei ah biafiang kan theih tikah kan chim te lai timi khi ka bawh peng. Cun khi bantuk in thil mah bantuk a hun chuah tikah atu zongah kan upeng nih a chim cangmi tuah hlah u timi thil tampi a ummi an pah thluahmahmi kha cu an tuah lo ah a zei kun cu dah thil a zei kun cu dah an tuah kun lai? Asiah raldo dingah CDF zong an um i ralkap tampi dangdang zong an um tikah raldo hna hlah sehla a zei kun cu dah an tuah kun lai? Ya, ralkap um ahcun ral doh ding. Cun khuachung minung zong zei ruang ah dah tuah hlah u, kal hlah u, cuticun um hlah u tiah an in chim peng ko hna nain zei ruang ah dah nan ralkap zei ah nan rel hna lo? Kei cu mah kha chim ka duh deuhmi si. Ya ralkap zei ah nan rel hna lo, ya nan upat hna lo. A ngaingai cun kanmah ramleng i ummi support team hmanh nih kan ralkap khi kan upat bak hna khi nan theih ding ah kei hoi hna cu ka upat bak hna khi a hme bik in ngan bik tiang ka upat dih hna. Cun a dawt zong ka dawt bak hna. Cun ka chim pengmi si soisel piak zong ka duh lo kha ka ka chim cang kha. Kan ralkap soisel piak zong ka duh lo. Zei ruangah atu i upeng nih chim bantuk an lungthin ṭah lio, an ngaihchiat lio, an mitthli tlak lio, an mit khua hmuh lo lio caan, rawlṭam tihal in an um lio caan, Mi van an hai tuk lio caan khi bantuk ah ralkap tampi soisel piak khi kei ka duh lo tiah ka chim peng cang. I atu zong ah soiselnak tampi a chuak ṭhan. A chuakmi kha atu ah ka hin upeng nih a kan chim dih cang i nan i fiang dih ko lai. Cu lawng si rih lo, a dangdang zong um te lai. Tuah hlah u tiah ṭha tein cathanh an tuah dih. Zeizong vialte CDF Hakha nih an tuah dih cikcek i nan bur peng a si cun mah nak makha a ding tuk. Funghreu hui nih tuk cu a ding tuk. Mah nak fak deuh khan nan inn thluahmah le nan inn le cu ya nan inn hau cu ya nan ralkap chimmi nan ngeih lo. Ralkap cozah ralkap nih cun maka cun ra u, maka cun minung mah zat ra u, maka cun cuti cun um u tiah uknak ṭhalo a hruai cuahmah mi ralkap hmanh nih an in ti hna ah a tlik in nan ti kan kal manh le lo ti nan phang. Kan tuahpiak manh hna le lo ti nan phang. He tiah a hnawh in nan i hnawh nam. Khi bantuk khi si cu ya kan ralkap nih thil ṭhami an tuahmi ya nan upat hna lo, ya nan dawt hna lo, ya nan zulhpiak hna lo, dawtmi u le nau hna. Nanmah kha tuk nin duh hna lo. Nanmah kha ti nin duh hna lo. Ti an duhmi hna cu ralkap a si. Asinain an tuahmi, ca an chuahmi nan burpiak hna ruangah an tuahmi thil kha a si cu makha. Mipi hnahnawhnak pek pakhat hmanh an duh lo. Ṭha tein an chim pengmi si. Mipi tu nih nan upat hna cun nan upat hna lai, an in dawt chinchin hna lai. Nan i daw lai, rualrem tein nan um lai, kan ram nan thlen lai mipi he ralkap he timi kha tuzaan in chim ka duhmi si. Cucaah tuzaan zongah thawngpang a lengmi tampi, a dangdang zong tampi a um thluahmah rih lai. Zei ruangah tei an duh cang. CDF nih ralkap nih Min Aung Hlaing cozah tei an duh cang tikah an tei khawhnak ding lam kha an kawl thluahmah ve cang. An tei duh an tei khawhnak ding lam kha an kawl thluahmah cang. Cu an kawl thluahmah mi lam kha mipi nih kan zulh lo ahcun kan i pah thluahmah ve lai mipi zong. Kan i pah thluahmah lai. Thihnak zong kan tong te lai. Nunnak zong a liam te lai. Kan i pah thluahmah lai. I chimmi tu kha ngaih kha a biapi mi si. Chimmi cathanh ṭha te an tuahmi an chimmi ṭha te nan ngaih a si cun nan i daw peng lai. Cun a tlam zong tling peng lai. Cun kan ram zong mipi he CDF he ralkap he nan zapi tein tuante tu ah nan thlen lai Pathian thawng in ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun ahohmanh biafiang faite theih hlan ah hin ca hi nan duh paoh in chim ṭial i nan duh paoh in bia hi chim ding si lo. A ngaingai cun an support team kan si i kanmah hmanh nih duh paoh in kan chim hlan le duh paoh in kan rel hlan ah heh tiah zeitindah kaa dangdang in bia hi a chuah lengmang. Zei ruang ah dah bia hi kaa dangdang in a chuah lengmang. Kanmah hmanh nih biafiang faite kan theih hlan cu kan chim ngam lo hi. Ṭha tein thei u. Biafiang te kan theih hnu ah dawk kan chim cu. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ca nan chuahmi, nan chim nan relmi nih hin mi vialte lung a zawtter khomi si hi. Cun mi vialte lung zong a ṭhawnter khomi si hi. Cucaah cun hmailei zong hi bantuk catial le chimrel hi kan i ralrin ngaingai hau ti hi chim ka duhmi si. Cun catial na thiam ko ahcun mah bantuk kha catial ding si lo. A dangdang tuanbia ṭhaṭha hei ti bantuk cun a phunphun tu khi ṭial deuh law na caah ṭha deuh. Mi he siknak te hna ca ṭial lengmang cu santlaihnak pakhat hmanh um lo. Na pawcawmnak ca lawng tuak hlah. Mi vialte thinlung a buaiter khotu nan si. Mi vialte thinlung a zawtter khotu nan si. Nanmah pawcawmnak le nanmah diriamnak lawng kawl hlah. Nihin kan ram dothlen lio ah hin nan duh paoh in um hlah u. Hihi hi a biapi taktakmi thil a si hi. Catial kan thiam pat tiah veizat in nan tial. Mah ahcun a rak relmi nih le he an rak rel i an thinlung i he an rak comment nih rel cawk loin hi bantuk khi si. Cucaah cun ralring hau timi kha tuzan caan ah hin keimah ka hmuh ning te chim ka duhmi si. Cun ral tei in duh Cathanh an chuahmi ṭha tein nan zulh lo cun kan i pah thluahmah lai. Ral tei an duh cang, teinak lam an kawl thluahmah. Ralkap leng i chuakmi paoh tlaihkhih an duh hna. Nunnak hlo an duh cang hna. Cucaah Zan hoihna siseh, zan hoihna nan i chawn nan i vah sual ahcun ralkap bawi hngal hlah, nangmah bawi hngal hlah. Ṭha te i na chimh hmasat hna lo le na vai hmasat lo cun nunnak zong liam kho ti kha fiang tein theih. Zan ah ahohmanh mui zong i hliah khawh si lo kha. Mah kha ṭha tein kan theihpiak u ti kha tuzan ah kei vun chim ka duhmi si. Siseh, ka lawm, Henry. Siseh, siseh. Tutiang he a zohmi hi nan tam ngai e kutsamh men nan um rih lo e. Ram le miphun dawmi u le nau vialte hna kutsamh khomi in um cun kutsamh ding zong kan in sawm hna he. Atu cu hika zawn hin ram le miphun caah nunnak a thapmi tu ye kong Van Uk Peng nih caan a vun pehnak caan si rih lai kan i lawm. Ei, ka lawm voi hnihnak. Atu i supporting pawl zong nih an rak chimmi kha kan hngalh cang. A biapi ngaingaimi cu mipi kan si ko. Mipi hi fak ngaingai in kan nunnak zong siseh, kan ruahnak zong siseh, kan fimnak, kan thiamnak ka ti lai cu hi zong siseh, kan ngeihchiah chawva tiang zong hin nanmah cung bak a si ti hi chim ka duh. Atu ah kan rak ti cangmi pakhatnak kan chim cangmi David kan ti bang khan David nih hin a nun ri siang hlah seh law a pum ri siang hlah seh law Israel mipi hi teinak timi hi Goliath chung hin an luat hnga lo. Cu a luatnak ding caah a pa inn in aa thawh i a u le sin tiang a u le sin in a pok ṭhan i bia a theihmi hi a karhlanpi ṭhan i teinak nganpi a hmuh tiang siangpahrang David ti tiang a chuahnak tiang hin a pum aa peknak in a si. Cu bangin nu le pa hna kan ram kan miphun kan khua kan ram te hi nangmah ta a si taktak ko a si si cun nihin ni caan ah nangmah kha kan ram damnak ding caah na liang cungah aan thinhmi te hi ṭhumh lo tein phorh aan fialmi te hi lunglawm tein phorh law ti hi kei cu forh kan duh. Forh kan duh. David hi amah zawn i a phakmi te Amah kut nih a rak tuah balmi zong si lo, hriam le nam timi hmanh tlaih hmanh hi khoika a tlai ti hi kan rak thei rih lo. Saul nih a rak pekmi hriam le nam a pek tikah kei nih kaa kaih lo. A fiang tuk in a chim. Nihin ni caan ah nu le pa hna, nan fale hi hriamnam tlaih ahin nihin ni caan nan sian lo sun nangmah tu nih tlai tla rak tlai hmanh u. Kan ram damnak ding caah Pathian nih a kan pekmi kan ram hi kilvennak ding caah a hleicen fale lawng man si lo nu le pa kan sawm hna. Thawh ve tu. Ri thawh ve. Cu si lo ahcun nang kei kan kal khawh ti lo a si cun kan fale tal cu siang hna usih. Raltuk paohpaoh hi thihnak a si lo. David kha raltuknak paohpaoh thih si seh law cu David kha thi cang. Goliath a va dohtu kha a va kal hnawhtu kha amah lawng si kha. Goliath tlu lak a tuahtu kha David si kha. Cucaah nu le pa hna, mipi hna, ral kan tuknak ah hin thih zungzal i seh cu ahohmanh keimah zong kaa thawh hnga lo. Neni caan ah cun neni caan ah one than a ṭuanmi ka chim rih lai. Neni caan ah kalakha hi tingli le thong 80 ka chuahtak ve. Ka dothlennak ding caah ka nupi, ka fale, ka khua kaltak bak ten ka si ve. Nini caan ah wanṭhan ka chim lai. Ziah atu tiang nan lung a fim lo. Wanṭhan ṭuanmi zong. Ziah midong hai kut tang i fialmi ah nihin ni caan tiang hi na nunnak na hman rih. Fialtu si ve cang. Pathian nih hmanmi tu ah nihin ni caan na nunnak thum cang ngat. Ka hlang cang. Wanṭhan pawl ralring u. Ni caan ah hi dirhmun nan siri si hi dirhmun hi mipi ṭan lo i ralkap lei ah Chatlatiah thazaang na lak rih si thazaang na pek rih si si ahcun na donghnak a nai lai. Na donghnak a nai lai. Pathian nan cungah thinhung cang. Neni caan ah ralring u. Kan in zoh sawhsawh hna hi ee tiah an kan thei lo tiah ruat hlah u. An kan ti ngam lo tiah ruat hlah u. Cucaah wanṭhan ralring u. Na chuah si le chuak kaltak na ngeihmi ngeih na ngeih lo na tinh ve lo na ṭanh ve lo kan na kan ṭanh ve lo si si cun a rauh hlan ah na dong lai. Pathian nih an sik lai, an tuk lai, philh hlah. Pathian mi ṭihmi na si lo kha ai hngalh. Wanṭhan na ṭuan na ṭuannak ah Pathian ṭih khua fak pin ruat cang, khua fak pin ruat cang. Wanṭhan ka din ah ho nih dah ka cawm lai? Khoi kan dah lakha ka mu lai ti la zeidah ka ṭuan ve ti hi caan zo hi hi ho nih dah lakha ka pek? Pathian nih a kan cawm. Pathian nih mipi hmang in ni ni caan tiang a rawl a kan pek. Fenh ei a kan pek rih hi. Pathian zoh cang hna usih mipi. Mipi lu e Pathian zoh cang usih wanṭhan a ṭuanmi. Mipi an hmai zeitin na khah? Nan fanu nan fapa hna an hmai zeitin nan khah? Mipi lakah nan tlongleng ngam rih, nan ningzak lo maw? Ralring cang u. A pahnihnak, nihin ah kan Halkhapi zong siseh, kan Laitlang hi an ti kho lai lo tiah tampi nih Nan lung a dong. Nihin zong ah Hakha khi von i tim u si law kan kut cungah phan cang. Mipi nih pei a buaimi nan na pei nan si caah si ko cu mipi nih vanlawng nih a kan tlak lai e cutin an kan tuah lai te nan ti zungzal ca pei si cu. Kanmah ralkap nih cun kan ṭih hrimhrim ti lo. Pathian nih kan kut ah kan pek cangmi hi fiang tuk kan i hngalh. Cu lawng si loin Rungtlang kan hnulei kan lu ah ralkap lei ṭang man an si hnga ti hi khua ka ruah. Rungtlang kah cu a duh Rungtlang kah ruangah a buaimi nan tam tuk ka khuaruahhar. Zia na buai? Buai ti hlah. CNA nih sawm lo eh, cucu nih sawm lo eh tiah buai hlah. Kan u kan nau CNA simi cu an nau le nu le kan simi ni ni caan ah CDF cu a cawlcangmi hi zoh sawhsawh na kan zoh lai lo. Kan sawm zongah sawm lo zongah aa thawh dingmi si aa thawh te lai. A naupa nih lo a tuk ah a upa nih a zoh sawhsawh bal maw? A naupa nih a ṭuan khawh si cun aa lawm. A ṭuan khawh lo si cun a bawmh. Cucaah kan ralpi tukdohnak kong ah hin mipi buai ti hlah u. Nan buai dingmi cu zeitindah ka dawt khawh hna lai i zeitindah chawva ka chaw khawh ve lai i keimah le si tawn ah khoika zawn in dah ka ṭanpi ve hna lai timi hi ruat u. Wanṭhan, na ngeihmi zung rian na ṭuan ko a si si cun na chuah duh lo a si si cun na lahkhah nangmah nun an rulhtu dingah thawh ve. Pe ve cang. Philh hlah. Na pek lo cu chuak. Cun pakhat tuni caan ah kan rampi ah hin run zoh law uico pawl nih an hmanmi hi biaknak lei upa pawl hi hello tiah pastor te kha an in suai sawng hna lai i phaisa in an in lem cang hna lai. Philh hlah u. An hman cuahmah cang hi. Cun hruaitu upa le pastor te kan ram buainak cungah hin an in auh hna lai he law tiah an in suai nuai hna lai. Atu zong an in suai nuai cang hna cu. Cucaah i ralring u. Kan karlak ah a ngetmi rungrul a lut sual lai ti hi phang u. David le Goliath kar ah hin a ngetmi rungrul a rak lutmi hi siangpahrang Saul tiang dawk ah si kha. Siangpahrang Saul tiang dawk ah si kha. Asinain David nih hin Saul aa bochan lo, hriam le nam aa bochan lo, aa bochanmi Pathian a si caah Pathian nih Saul dirhmun phak ding tiang in a cawisangtu kha Pathian a si kha philh hlah. Cucaah Ni can nan fale kan cawlcangmi cung zong in sehlaw a chung ummi kan Laitlang chung ummi nu le pa hna fakpi in ruat cang u. Nan fale zei an si lo tiin David bantukin kan nek hlah u. Kan zoh sawh hlah u. Kannih cu David he a khatmi zong kan si lo asinain Pathian nih David bantuk a hman khawhmi kan si ka philh hlah. A hmanmi zong kan si cuahmah philh hlah u. David a rak thimmi kha a thinlung a thim kha philh hlah. David hi a thinlung a thim kha philh hlah. Na thinlung Nihin caan ah khedan bantukin khatlei a zum khatlei a zummi bantukin hnaphet chun in dir ti hlah u. Biaknak lei upa pawl zong hnaphet chun in dir ti hlah u. Kan sia te zong siseh na phet chun in dir ti hlah. Na ṭanmi ṭan law law. Kannih cu Pathian nih kan lei ah ṭan caah Pathian lei ah a ṭang vemi kan si. Kanmah chung zong an nihin ni caan ah sehlaw hnaphet chun a ngeimi kan ngei lo. Kan kar hlan ning kan theih. Pathian zong nih a theih. Pathian i theihmi bak tein kanmah zong kar hlangmi kan si. Cucaah nannih zong nan kar hlang lo ka tinak si lo. Asinain nihin ni caan ah na nun fak pin check cang. Hnaphet chun in na nung sual maw? Kan fanau le caah nihin ni caan ah han sehlaw hnaphet chun ka si sual maw? Fakpi in i check cang usih. Na dirhmun Pathian nih aan hmuh khah. Na sining Pathian nih aan hmuh khah. Philh hlah. Na sual sual lo tu cu nangmah le Pathian lawng nih na hngalh. Pathian lawng nih hngalh. Cucaah Pathian ka dawt ko, Pathian ka zumh ko na ti si si ahcun nihin ni caan ah na dirhmun fak pin i check cang. Ralkap uico simi nihin ni caan ah kan ral hna nih thil an tuahmi ah hin thazaang i lak hin an nun lei ah anmah lei ah na nun hmang ti hlah. Cawlcang ti hlah. Ti kha nihin ni caan ah van chim ṭhan ka duh. Cun nizan ti ni lei zongah Halkha pi hi la u law a chungah minung kan um ngam lai maw? Ia na khua na ram ah na inn chungah na um ngam lo khua kan um ti lai. Ti hlah. A kan kilvengtu hi a kan that khotu hi Pathian lawnglawng si. Philh hlah. Pathian hnatlakpinak tel lo cu kan Laitlang hi nihin ni caan ah hin a khuazei hmanh Satan nih a tawng kho lo. Pathian hnatlakpi lawnglawng ah kan Laitlang hi a rawk kho. Nangmah le keimah kan lungthin a hmaan lo belte cun kan inn lo zong rawk te lai. Kan dirhmun a hmaan lo ahcun kan ram zong rawk te lai. Nangmah ruangah. Nangmah na hmaan phut a hau. Nangmah na fel phut a hau. David bantukin Pathian naa bochan, Pathian naa hngatchan, Pathian sin i bia na hal zungzal ah hin nihin ni caan na caah ṭhatnak a chuak lai. Teinak a chuak lai. Cucaah nihin ni caan ah ram caah tiah rian a ṭuanmi vialte hna zong annih nih an bawmh i annih nih an tuah tiah lungruah va chim len a herh ti hlah, chim len hlah. Mipi nan hmurka cip cang u. Na tuah dingmi na ngeih chawvan raltu cang. Nangmah na nun naa pek ngam lo ahcun asinatein kum 15 in kum 35 kar timi hi cu kan sian u, kan sian u. Na ram a damnak ding caah Bawipa nih a hman lai. Na miphun a luatnak ding caah Bawipa nih a hman lai. Cucaah siang ngai tein kan fanu kan fapa hna kha run hmang hna u, kan sian u. Nan fale kan tlaih hna ah a tlaih i tlaih ah nan duh lai maw? Rak rawt ah nan duh lai maw? Atu Thantlang lei CNA nih mipi an rawt e tiah nan ti hna. Ya nan ningzak lo maw? Nan chim ngam. Nu le pa yan nan zai ngam, mipi nan zai ngam, zai hlah u. A zaimi nan fale nan si lo cun nangmah rak i thawh. Nan fale nan sian lo a si cun nangmah rak i thawh. Nangmah nih tuh. Cun an fi an i fimter, an i thiamter tiah a timi tampi nan um. Kanmah nakin kanmah zong hi kan fim kan i ti lo, kan thiam kan i ti lo. Kei cu ka hrut tuk. Keimah le keimah man aa uk kho lomi, aa ṭhing kho lomi. Asinain Na fim a si si cun cu na fimnak cu kan ram caah a luatnak ding caah a ngandamnak ding caah nihin ni caan ah na nun pe cang. Ra chuak rak ra nangmah bak nih nihin ni caan hi sipuai caan si lo. Nai ngai hi caan si lo. Lumu hi caan si lo. Saihpiu hi caan si lo. Tawhlai yi caan a si philh hlah. Tawhlai yi timi nih bawlpen a tlaih lo. Tawhlai yi timi nih phaisa a tlaih lo. Tawhlai yi timi nih thlaici a ken lo. Tawhlai yi nih aa putmi cu meithal hriamnam si. A dohmi a hngalh. Meithal i put in khor a chok lo. Thlaici tuhnak ding a kawl lo. A rumnak ding caah meithal a ṭuan lo. Nihin ṭawhlai hi kan tuahmi hi hriam le nam a si i hi hriam le nam hi kanmah pumpawcawmnak ca dingah le kanmah ca si lo kan techin fapar ca tiang ah nihin sipuai tuahmi hna mifim tiah timi hna nan ca ṭuan a si hi rak philh hlah. Nan ca pum kan pek hi philh hlah u. Nihin ni caan ah nai ngai ah cu cuahmah mi Thankip tu lei cun hi ni kul ni ah cu cu ni nga kha kan i dit an phan lai tian tiri ningzak u ningzak u thut thum ni lakha i ei i kan ram ka ser lai tiah i tim hlah. Kan ram zong nih an cohlang lai lo. Mipi zong nih kan in cohlang lo. Tha ten rak thei u. Kha vialte me a rak thlami vialte hna kan in theih dih hna. Kha tiang zong khan ralring u. Cu lawng si lo, ni caan ah hi dothlennak hriamnam in dothlennak kan tuahmi cungah hin hriam le nam kan i kenmi hi ti a chuak lo. Nang cu kaan ngaihthiam tiah a timi hriamnam a si lo. Minung zong thleidan a ngeimi hriamnam a si lo kha ṭha tein rak thei u. Kan meithal nih sipuai tuah lo, naingai i tuah lo, lunghmui i tuah lo, bata i tuah lo, tawhlai i si caah meithal nih a tinhmi cu a ṭhalomi doh cuahmah khakha a si caah nihin ni caan ah tawhlai i kan tuahmi hi hriam le nam kan i tlaih caah hriam le nam in nihin ni caan ah kan karhlan khawhnak ding caah na thazaang pe na ngeihmi na chawva chuah. Cun nizan tini ka theihmi ah ramdang ummi nih cun Laitlang lei CNA zong siseh, CDF zong siseh, minung an fale na a rawt in an rawt hna caah phaisa kan bawm ti hna lo ti an ti an thazaang a zor. A phung si lo ka khar ti hlah te khan. Nangmah ruahnak kha nangmah pakhat ruahnak kha mipi cheu hlah. Na cheuh a si si ahcun dawtnak in cheuh, a ṭhami in cheuh. Mi thazaang pe hlah a ṭhalomi in. Pathian nih an tongh lai. Pathian nih an cheih sual lai. Hakha hi nangmah ta lawng man rel. Kan Laitlang hi nangmah ta lawng man rel. Tha tein na lung i check. Kha bantuk lungthin ngeimi hna. David nih lungput cu a unau an i tel ruangah Israel mipi a dawt a si lo. Pathian mi fa hna an si caah dakaw a lungfah kha ni ni can kan Lai ram rampi sal a tannak hi naa lawm rih ko maw? Naa lawm rih ko maw? Ziah sal na tannak cu thazaang na pek zungzal rih. Rakap cu thazaang na pek zungzal rih. Kan mirum hna, kan mifim kan mithiam hna, Tha tein ruat cang u, a caan a cu cang. Zung rian ṭuanmi hna, ramdang he tukforhnak a sermi hna, bia a sermi hna, bia a kawlmi hna, tha tein ruat cang u. David nih aa tlaihmi hriamnam hi amah nih a kut tein a neih chommi te aa ser chommi a charmi hmanh cu lungtekep te a char ti kha Goliath teinak ding caah. Nini caan ah ramdang in an thazaang a thisen man an run sermi hriamnam kan ngeihmi mipi nih nan thawmi nan kan bawmnak in hel tiah hriamnam te kan i zalmi kan mah bak nih serchom hi si tikah philh hlah atu David bantukin kanmah nih serchom hi si ti tikha philh hlah atu mi hi te hriam le nam kan i tlaihmi hin neni caan ah nangmah an hremtu sal an hmangtu an hleng lengmangtu na thazaang an dip zungzaltu Na hngawng thilak deng in an rek zungzal tu na theih lomi pi hi thamh ding le hrawh ding le ser ding i kan tinhmi cungah hin na lungdong hlah tiin na lungdong ti hlah. Na ngeihmi kan chim cang bantukin chawva cu nangmah pum na rat khawh lo hmanh ah na thazaang hrimhrim cu na fanu na fapa hna Thlah hna, na fanu na fapa na sian lo cun nangmah kudai rih thawh cang. Nangmah kudai rih thawh cang. Ramdang zong nan lungdong hlah u. Nan ngaihchia hlah u. Laitlang lei ni telei in biavak vai a chuak mi lengmang mi hi na hna lawng khan khat lei thei lo khat lei chuatar phang hlah u. Pathian um kan i kan i bochan mi cu teitu kan lei a tan pohpoh ahcun teitu teitu chin kan si tiah Bible nih a timi kha ni caan nangmah le keimah ca a si ti kha chim ka duh. Cucaah hmailei kan kar hlan nak cungah kan Pathian nih kan ram damnak ding caah nangmah an herh. Chawva tampi a herh. Hren minung tampi kan herh. Cucaah nini caan ah hika hmun ah kan supporter hna nih an run tuahmi vialte hi na hna lawng in rak thei hlah law na thinlung chung na chung taktak in rak cohlang in zeidah a si taktak ne ni caan ah ka ṭhut sawsawh men kum sawsawh men a si lo ta timi fakpin na thinlung chungah hngalh in hmailei kar hlannak ding caah teinak zong Bawipa nih in pe hna seh law lam in hruai hna seh ti kha dongnak te run chim ka duhmi si ka lawm ngaingai. Siseh na chimmi an ṭha kho tuk. Eh, Hakha a hlei in Laitlang Hakha lawng si lo an ti. Uh, atu lio ah Laitlang minung tam biknak cu Hakha si ko ee. Kawl cozah nih duh bikmi cu zei si ti ahcun mifim hi zam dih hna seh, cun mino hi zam dih hna seh law ngakchia le tar hi tang ta hna seh law santlai lo vialte hi ṭhainṭha kan tuahter hna lai, kan hrem hna lai, kan duh tuah kan tuah hna lai ti kha si. Cucaah cun mino leng an chuah paoh khin Kawl cozah caah a nuam tuk, dohtu kan ngei ti lo, an kan ṭih ti kha si ko. Cucaah cun atu kan chim lengmang mi hi nu le pa nih cun an siang hna lai lo, u le nau zong nan siang hna lai lo. Sihmanhsehlaw kan hnu le comment pakhat te ka uar ngaimi cu Hakha CDF ralkap pa nih rak ṭialmi si. A min cu ka chim lai lo. An comment te kha leh hna i keimah hi ralkap ka si. Ka unau le ka nu le ka pa ka dawt tluk bak khin kan ram le kan miphun ka dawt caah hriam ka tlai tu hi ramtang ka um ko te. Cucaah cun ca duh paoh nan rak ṭialmi hi cu a poi ngai tiah leh hna. Cucaah cun atu i Reverend Uk Peng zong he pastor rian a ṭuanmi a si i kum 19 chung ka ṭuan ti ti. Palek rian zong rak ṭuan i cozah rian zong hi zei ralkap cozah rian zong hi zeidah lo e Pathian rian ṭuan zong hi zeidah lo e ram le miphun ca zong ah ṭuan zong hi zeidah lo timi kha amah hin na theih dih. Reverend Ṭuan Peng Thang nih a chimmi pakhat ka uar ngaimi cu amah le amah hmanh aa dawh lomi minung nih cun Pathian zong na daw lai lo e, ram le miphun zong na daw lai lo, Khrihfabu zong na daw bak lai lo ti. Mati tikah mati ka ti tikah khan hruaitu a simi nih cun zeitindah ka um ding si timi kha cu nanmah te khan ka chim ti le non rak theihthiam ko lai timi kha zumhnak ka ngei. Eh, kan vun chim chiah cun kei hi mithang chiatu ka lawh lai ca te an chimmi chung khan mah ten vun sungpia cio ko law. Cun Pu Siang he Malaysia thong nan tlak lio ah khan thong nan tlak timi pa kha keimah ha thei ngaimi kan si. Pu Siang tluk eh tassa a ngeimi hi cu ka hmu bal hna lo te thong Pu Siang nih thong saupi nan tlak mi pa nih kan. Cucaah cun minung he kan ṭhawn lio, kan lar lio, thil kan ti khawh lio te hna hi a kan ṭanpitu khi a kan ṭanpitu an si lem lo. Harnak kan in lio caan bak ah hin kan thinlung ca phei aa thei bik cu. Vai Falam peng i Zahre Lian timi nan theih lai. Kan Laipa cun Zahre Lian hi mak ngaimi si. Dr. Hre Kio nih a ca a kong kha Mirang caan ṭial. Mah ca kha ka uar tuk i ka cawkmi zong khi si lem lo. Zahre Lian ka uar tuk i ka cawkmi zong khi si lem lo. Zeiruang dah mah ca te kha ka cawk ve ti ahcun Laipa i PhD dihmi Dr. Hre Kio nih Mirang ca ṭialmi hi zei khi dah a lawh hnga, sentence pawl khi quality zei khi dah dannak si hnga, ka rel hrimhrim tuah lai tiah a Mirang ca quality relnak ca khan kaa cawkmi si mah cauk kha. Mah kha ka cawk i ka rel. Ka rel le mah Zahre Lian nih ṭialmi chung khan Zahre Lian cu thei lomi an um sual lai ti theimi zong khan an tampi lai. Kanmah Laimi ahcun Ne Win nih rak ṭih taktakmi si. Zei ruangah Zahre Lian hi Kawlram um ahcun ka ka ṭhutdan ah ka chuh sual lai, Kawl he kan doh sual lai tiah a rak ṭih taktakmi a fimnak a pingia bik kha ṭih tuk ruangah ramdang ah Tanyung ah rak kuatmi si. Mah nih a thih lai te a chimmi cu teh mah ca ka relmi chungah khan ka ṭhawn lio ah cun khual tampi ka ngei te, ka chungkhat zong tampi te. Sihmanhsehlaw san ka tlaih ti lo i ihkhun cung ka ih cang hnu ahcun te van ka van ka van lei ka vun zoh i pu cun van cu zoh lai cu na mitthlam kan i cuanter lo. Ka mit ka au le cang kan hmuh kan ka hmuhmi hna cu ka nupi le ka fale lawng si cang ai te. Cucaah cun san a tlaih lo ti san a tlaih ti lo hnu rak dawmi kha cu a nupi le fale lawng khan rak si cang tinak kha si. Cucaah cun nihin ni caan zongah hika zawn hin ram le miphun caah hriam a tlaimi kan pa pakhat nih a chimmi ah hin rak ngai u law kan luhka cu kan tampi sinatein ramdang ah nan kan chuah tak a ti. Nain ramleng siseh ramchung siseh ram le miphun daw taktakmi cu nan tang dih ko lai. Solomon zong nih chim Zeiruang dah CDF hi patlung bantukin nan khau e tu nan tlau dih te. Makha chim caan zong si lem lo. A duhmi tlau ko hna seh, a duhmi tang ko hna seh. A daw taktak mi cu tang peng ko lai. An tang peng ko lai. Pathian nih zeizong vialte a ngeitu cu Pathian si. Teinak ngeitu zong Pathian si. Minung kan tlawm le kan tam ruang kan si lo. Kan tam ruang kan tei hlei le lo, kan tlawm ruang kan sung hlei le lo. Cun ah Gideon Gideon tuanbia ṭha tein an hmuh dih. An tam tuk kha kirter hna, an tam tuk kirter ti lam a donghnak zei ti Gideon nih ah hiti cu ngah ti lo ti ko cu a lungdong ve ko cu mah zong kha bawi si Pathian a bochan bak ve mi si mu. Pathian he bia ruah kho mi pa si. Kan nih cu Pathian he aw theih bang bia kan i ruah kho lo he zumtu kan si nain Bible ca kan va rel dah ti lo cu mu. E aw ka theih hei ti tik nak cu Pathian bia an theih Pathian aw an theih le khuachia aw an theih zong kan va thei lo ti. Computer tlau ah. Chikkhat ten chikkhat ten. Na na ca thei ko vun pe ko. Ah, okay. Phone kan khon me kha a troi chia ka vai a computer chungah sorry se. Ma kha si ko cu ca cun ral tuk timi hi minung tlawm le tam zong nih khan a ngeihmi si lo e Pathian nih a kan ṭanpi ahcun Gideon nih ti ko kha kan ral hi zoh tikah kan i zat bak ti lo he kan tei ti lo ti Pathian nih ka duhmi cu atu bak khan tei law ka ralkap an ṭhahnem ngai hin tam ngai hin tiah naa ruah men lai naa porhlawt men lai sihmanhsehlaw tu cu Pathian nih a kan ṭanpi cang ti khan na theih lai ti cu mu Pathian lo kan tei lo timi khan theih lai ti cucaah cun ni ni caan zongah ram le miphun ca nunnak thapmi hna ram le miphun dawmi hna kan in upat bak hna teinak cu Pathian si ta si Pathian nih kan umpi cu kan tei hrimhrim ko lai atu ralkap hika hin ram le miphun ca nunnak pemi kan ralkap nih chim a rau ti lai lo kan tei cang lai ti. Cucaah cun mipi vialte zong nih vun i hnek deuh rih ko hna usih timi kha hika zawn hin sawm kum in duh hna i atu cu Christian he ṭhutnak sau ngai cang i hla ma na sak lai bia ma na chim lai na duh lai hla na sa lai na duh lai bia na chim lai nangmah caan ka vun in pek ta minute 5 te. Siseh Pu Henry ka lawm. Update tuah ding ah ka rak hngah pah nawn nain tuzan he minung 200 deng nih nan rak kan zoh i mipi a kan zohtu nan cungah kan i lawm. Mah dih in cun ka hin ka pu te tak kan auh ko lai ti kan na tu khan ka sel ko lai. Ka hin caan pek te in na rak kan ṭhutpi mah in cun ka hin kan pu kan pa na si i atu bantuk in mino tampi nih ram an zamtak lio ah thazaang a ṭhami, a no rihmi, a ṭhawngmi, a no nal rihmi, zaang a ṭhawngmi mino tampi nih ram an zamtak lio ah nangmah bantuk in bochan awk, zohchunh awk a tlakmi pa kan ngeih hi kannih Lai miphun ca le atu lio kan ralkap ramtang i a um liomi hna caah hin cun zohchunh awk tlak taktak in na kan dirpiak ca zongah kan i lawm tuk tiah ti kha hika hmun in keimah te nih vun chim ka duh. Mah di in cun atu bantuk in caan na rak kan pek, zingka in na tho i caan na rak kan pek i kan sinah hi bantuk in bia ṭha ngaih a nuammi, mah di in cun mi zapi zong nih kan theih a herhmi bia na vun kan ruah i caan pek taktak in zap sining zapi tein na vun kan hrawmh atu bantuk in caan na kan pek caah kan i lawm. Tuhnu hmailei zongah hi bantuk in caan ṭha rak kan pe rih law rak kan ṭhutpi ṭhan rak kan ṭhutpi ṭhan lengmang law mah di in cu atu bantuk zong in bia ṭha bia hmaan bia ngaih a nuammi atu bantuk in biaruah khotu hi atu ah hin cun an tlawm ngai cang kan pa lei ah hin Laitlang in hin cun i atu bantuk nangmah nih bia na kan ruah tik hin a sunglawi tuk kan i lawm tuk tiah ti kha vun chim ka duh. Ka hin mipi lei ah ka vun kal le atunai ka chim bantuk khan update tuah ding kha ka vun zoh i a um lo i ka thazaang a chia ngai. E a ruang cu atunai ka hin kan pu nih a chim bantuk in te mipi nih ka lei in hin tu lio cu social media ah hin kan pei cung te bak in hin phone kan i tlaih i vawlei cung ramkip kan cul dih kho aho paoh nih hin i mah bantuk in atu nai ah bia nan chim dih cang nan chim dih mi bantuk chung ka hin kan pa le nan chim cang i mah thawngpang pakhat pahnih te ruangah i remlonak a chuakmi a tam tuk tikah hin negative thought lawng te kan ngei aho paoh nih hin asinain tein positive thought a ngeimi zong kan um ve i negative thought a chiatnak a ṭhatnak in a hmu khomi hi a ṭhatnak lei in a la khomi hi minung paohpaoh nih a tlawm deuh kan ngei. I a ṭhatnak in thil hi hmuh dih hi a rak har ngai. I macun online i ca an ṭial tik zong hin mi tam deuh hi cu ca an ṭial ah hin zeitindah ka bia ka ṭialmi ca ka ṭialmi hi mipi nih an interest lai, an sehwinsa lai, mipi nih zeitindah lau lengmang in an rel lai, mipi lung ka thawhter le tiah tiin khin a ṭialmi zong nan rak tampi ve taktak. I mah bantuk in khan atu te hna update kan vun ngaih lomi zong hi mah bantuk nan negative thought tete kha social media a tam tuk nan rak chuah caah a si ko. E mah le pawcawmnak ca cio ah kha bantuk kha tangka kawl cu a si ko, a ṭha ko. Asinain tein mah bantuk nan kawlnak ah nan tuahmi thawngin hin nan rum hlei le te ka ruat lo. Macun nan pawṭam hlei le te zong ka ruat fawn lo. Mah caah cun mipi a kan zohtu, thazaang a kan petu, like, share, comment nan kan bawmh kan i lawm tuk. Mah tiin cun caan pek ding kan atu bantuk in kan live stream ning kan zoh kan i lawm. E a si khawh chung in atunai ah ka hin kan pa nih a chim cang bantuk in kan pa kan simi kan pu a simi nih rak chim cang bantuk in mipi nih zeitluk in dah thazaang chuah kan herh rih, mipi nih zeitluk in dah dirkamh an herh rih, kan herh rih tiah timi kha a vun chim dih cang ko, nan rak theih dih cang ko i a si khawh si si ahcun nan kut te rak kan samh piak ko u tiah ti kha hika hmun te hin vun in nawl hna zong ka duh i mah vial kha kei ka chim khawhmi siseh law tampi ka lawm. Siseh chimmi ṭha tuk. Siseh law ka hin Pu Siang nangmah caan na siaherhmi nangmah nih na chimnak caan. Ta Lawngpu Henry hika hin Sia Panuk peng tuzan ah kan telpi ca kha zeitin ti lai bia tampi kha cu ka chim na lo ka ti hram thawk khan na a bia chimmi kha a ṭha tuk i tlawmpal te ka van i tan ve ta lai. Tuzan bantukin CDF Hakha ca tlang aunak rung tlang au thawng kan telpi mi sunglawi tuk tu hnu cu a sawmtu Henry cung zong ka lawm dimi ti ka chim ka duh. Keimah hei zan khan nak kan i ton awi khan kan i ton se online te ka lawm ngai te timi ti kha pakhat nak van chim ka duh. Nangmah ṭhi cu tampi nih zeidah an chim lai kan ti ahcun tu lio ah mu kan chim hna lai. Eh, tutan dothlennak kha cu ka kum no le hi tong sala ka choi ve bak lai ti kha Laimi nih kan na coin ka theihmi tam tuk kip. Mu Henry hika hin mu Christina kum 50 40 50 hrawnghrang minung nen chimmi cu kan no le hi tong sala cu ka kal ve bak hnga. Kan upan tu kan i ton ca poi tak sen hei ti cu lih lawng te. Atu ah hin hi kan rek van uk peng ne proof tuah mi si. Pasal ram ah daw bak mi cu a nupi le fale kal tak ko hna. Maw? Cucaah cun kan i upat tuk, kan i lawm. Keimah pumpak zong kaa lawm tuk. Cun a zohtu vialte zong tutiang a zohtu vialte hi nangmah zoh ah ṭhumi an si. Hmante kan ti ahcun maw tlai cang pahra luan cang hlei khat deng sana tein naa pekchanhnak kha mi tampi nih khan an rak theih ko an i lawm ko timi te kha tuzaan ah khan thar in thazaang rak i lak ve ṭhan timi te kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun atu nai ah na vun chim ciami cungah keimah zong kaa lawm ngaimi cu CDF Hakha he nangmah na si ah cun a dangdang kan nau le kan hruaitu ten sia Pathian rian ṭuan ciami tampi aa telmi nih hruaimi si tikah khan kan hna ngam. Keimah pumpak zong zei kan tel pumpak in ka ṭuan ka ho man kan thei hna lo na tein Pathian rian a ṭuan cangmi minung nih hruaimi bu hi cu a sasawh si lai lo timi ka zumh caah hin keimah zong full ka thazaang um ek dihlak in kaa pek ve nak si. Pu Kem le tunai chim bantuk hin keimah pumpak zong CDF thi hi ka duh bak lo ka huat tuk. CDF an soi hna bak ahcun ka thin bak i hung colh ve. Mah tikhin nizan ti ni ca kha kan napa pakhat nih ka online ah post si zeihmanh a bia a fiang le fiang lo zong ka thei lo. CDF Hakha nih cutin si tucun mano an tuk hna voi hlei nih timi kha a post cang ka tin ka leh colh online bak ah mu an rel mi nan um man um lo man mah ca cu ho nih dah post hmasa mah thawngpang ho dah ṭial hmasa mah a ṭial hmasa mi pa ma hrawl se lai rak zum hlah ka ti ka ṭial mi um khi tu ah online ah mu ka ṭial bak ka ṭial ngam voi 12 phung atu ding minung in si lo ti kha ka ruahmi si. A thawngpang ka theih hlan ah khan kei cu kaan ṭanh cia hna timi kha chim ka duhmi si. I tlaih hmanh tlaih lo in mino chuahter lo nan timi hna hmanh nan zaangfah hna nan va chuahter hna an duhnak nan va lenter hna mah chin chape nan thang chiat tu hna cu keimah sining lo mah minung hlei sini kha ka va kawl hna le ka tlaih ṭhan ti hna le hlei hin ka tuk chap lo hna le E, nan ṭha tuk lehlam ka ti. Hi dawtnak nei bangmi CDF kha nan si ko timi te kha vun chim ka duh hmailei tu Pathian nih khan lam in hruai ko hna seh. Tuzan ah thazaang nangmah lila le tampi na kan pek CDF kha kum nga chung kan kalnak ah ei awk din awk hmanh ṭha tein kan pe kho hna lo ramleng nih mu kan kua kho hna lo anmah tein chungkhat nih he tiah an bawmh hna khuami nih an bawmh hna ti bantuk tete in dothlennak a tuahmi an si. Vawlei cungah ka chim peng ko vawlei cung dothlennak tuanbia hi rak chuahpi cio hna seh khuazei ram dak rak ṭial cio tuah hna seh. CDF Hakha kan dothlennak hi kan ṭial ve tuah lai. Ahodah pe deuh ka ngamh bak. Midang tham cu an khuan ram ah lungtal chuak zinan tal chuak Africa lei dothlengmi pawl khi an ram ah zinan chuak cu tiva he an duai mei meila an duai ko al cu mah kha hen zuar Tahchunhnak ah tui Africa i dothlennak tuahmi pawl khi Kachin te an rak tuahmi tham cu sui le ngun tampi chuak len theih Kawlram ah mu. Cun khi ka lei AA lei kan ti zong an nih cu rili kam an si ngan tlai Thailand ah ngan zuar a tam tuk kan chim ah kan chim kho tuk. Laitlang ah zeihmanh zong chuak lo dawtnak ti bang a ṭuanmi si. Hika ram le ummi zong tunai Christina nih ti US ah kan phan dollar kan ei nain tu zan ah khoi phaisa ho kan chuah Hakha peng pe zat dah minung kan phan kan chuah ṭung lo. Atu zong hin kan chimh ko hna. Kanmah ramleng kan kuatmi nakin ram chung te an i Kawlmi tam deuh. Hmaan tein mu. Ramleng kan um ruang zeihmanh aa uah kho ding kan dirhmun kan dir lo. Anmah tein a kuat cu kan kuat ve hna ta zeimawzat ti cu a si na ti. Chungkhar nih he tiah ramleng anmah a phanmi chungkhar cio nan dirpi hna, khuami nan dirpi hna caan ni tiang te a ṭuanmi an si timi te kha vun chap ka duhmi si. CDF Hakha kan i upat hna a hlei ce ni ka hin na min auhnak te kha kaa ziak deuh rih lo. REC ti si lai mu kha Reverend as tiah nan ṭial lo tiah kan ti lai cu ama nih aa thimmi te si rek van uk peng tiah timi si. Na cungah kan i lawm taktak hmailei zong caan ṭha na ngei cun kan telpi pah lengmang. Nanmah lei zong thazaang kan pe kanmah lei zong nih kan i pe hna lai timi te kha chim ka duhmi si. Kanmah ramleng zong nih tlangtar ah kan i tarmi cu Bawipa thawng in kan tei lai hi ral hi timi kha Pathian thawng tein kan i tlaih ve mi si. Ramchung zong nih tlaih ve. Min Aung Hlaing cu kan tei lai ka ti peng. A ruang cu Min Aung Hlaing cu khuachia na dirpi kan nih cu a nungmi Pathian na kan dirpi. Kan sungah cun kan Pathian nih a kan zoh sawsawh lai lo. A fale sung nih a kan siangmi Pathian si lo. Nanmah miṭhalo hna nanmah zawnruahnak nei lomi hmanh nih pei nan fale nan nau cu nan nan dawt hna cu keimah nih cun nan hringtu nan nu le nak nan dawtu Pathian ka si tiah pe fiang te ṭial ko cu. Mah caah cun hi vialte kum nga chung kan i peknak hi Pathian a philh hrimhrim lo timi te kha tlawmpal te tu kha ka vun chap lai i tu tiang kan zohmi mipi hna nan cungah kan i lawm taktak si. I tuzan ah update um lo natein a chung tein phaisa rak pe pengmi tampi Hakha pengmi nan um ko. February thla zongah dollar thong 40 bak in kuat hna mu. Hika hin zei kan ti lai HQ lei zong nih phaisa rak tho u ti ca than an rak tuah ko khai kan rek man peng zong na theih ko lai. Phaisa an cawi pa kan kuat pa hna ti bantuk tete khin si. Mipi tampi kan sinah phaisa pe min an um ve ṭhiamṭhiam. Khrihfabu tampi zong nih na kan bawmh ko caah khan kan i lawm. Hmailei zong kan ṭanpi rih ko u timi te kha tlawmpal te ka vun tan duhmi si. Ka lawm tuk. Siseh Henry, ka lawm. Siseh, siseh. Hika zawn ah hin Hakha CDF san an tlai lo ti thawng vun theih le cangka thawng zamh phun zeirel lo phun biachim hmangmi tete kha ramdang chung sang ramleng min an si zongah kha bantuk kha ram le miphun ca rungrul le carik bantuk nan si, thing chung i ṭuangṭuan bantuk khin an si timi kha ca vun in duh hna. Siseh law atu cu hika hin tuzan cu kan i thok a hnu caah hnu deuh ka vun ngol lai e. Hika zawn hin sia Van Uk Peng nih dot thumnak vun pehnak caan si lai kan i lawm. Sau hnga lai lo si maw? Hen. E kha. Si cun kamah zong siseh tutan ah run chim ka duhmi cun nan cungah hi a tuahtu dihlak cungah siseh, ramdang ummi zong siseh, khuachung ummi zong mipi sinah CDF Hakha sin aa telmi vialte Bawipa nih hmasabik ah thluachuah in pe hna seh ti hi hika hmun tein lawmhnak bia chim run duh. Cun ramdang i ummi zong ka si ah, Laitlang lei ummi zong si ah nan tha chia hrimhrim hlah u ti hi bia duh ṭhan. Zei ruang ti cun ni ni caan ah Hakha CDF hruaitu kan pa le hna, kan u le hna, kan nau le hna hi mi sawhsawh an si lo. Mi sawhsawh an si lo. An ṭhawng ka tinak a si lo. An fimthiam ka tinak zong khi si lo. Pathian nih a hman ko hna ti hi chim ka duh. Pathian nih a hman hna cu lawng si loin miding mifel raltuknak zong ah siseh mi ralṭha nawlngaimi dawtnak pakhat te a hmang khomi lawngte an si. Mipi zawnruattu, fanau zawnruattu, khuapi zawnruattu, dawtnak taktak lungthin ngeimi lawngte an si ti hi chim ka duh. Ahohmanh hi soisel awk hi nihin caan tiang ka hmu hna lo. Keimah ka ṭhat lo ruang ma si hnga pakhat hmanh soi awk hi ka hmu hna lo. Cucaah kan kar hlan lainak hmailei caan timhtuahnak kan ngeihmi zong hin zumhnak fek te nei ko u ti kha chim ka duh. Mipi zong tunai i ka rak chimmi zunglei rianṭuan vialte zong si hna seh, ramdang ummi vialte zong si hna seh, pumpak a rak ngaitu vialte hna ka chimmi nihin na ngaihchiatnak chuahpi hlah seh. Thazaang in pe seh. Nangmah le nangmah kha a thar tein in chekter seh law na nunnak in ser ṭhan seh law aw ya hi dothlennak hi keimah pei si hi, keimah pei kaa tel hau hi, keimah pei hman a ka duh hi timi lungthin ngei u ti hi chim ka duh. Jonah zong kha Pathian nih rian a fial. A fialmi nih na veih leitu ah a zam a si kha kan hngalh kha. Asinain Pathian nih Jonah kha na anih cu a zam cang caah a za tiah a ti lo kha. Amah ṭhiamṭhiam a hman bantukin nihin ni caan ah u le nau hna kan Laitlang ka zaamtak tiah na ti ko lio caan zongah nangmah ṭhiamṭhiam ramdang ummi Pathian nih hman aan duh. Cun ni ni caan ah nu le pa hna, zung rian ṭuanmi hna, nan nunnak zongah siseh, Jonah bantukin ka zaam kho lo ti kha i philh hlah u ti kha chim ka duh. I hngal u ti kha chim ka duh. Nangmah hman aan duh. Nangmah hrimhrim kha hman in kan rampi hi dam seh ti hi Nineveh khualipi Nineveh lei ah a va zaam bantuk khan nihin ni caan ah a zaam kho khuazei ka na zaam zongah Pathian aan hmuh, aan dawi, aan hngalh. Nangmah hrimhrim kha hman aan duh, hman a ka duh timi nun ngei tein hmunkhat te lungkhat te ah rian ṭuan ṭi hna usih ti chim ka duh. Cun peknak lei in atu ah tampi kan rak chim cang bantukin kan bawm rih u, kan bawm rih u. Nangmah kan in herh, nangmah kan in duh. Na chaw na van maw, na fale in maw, na tule in maw, nangmah kurai in maw, kan telpi ve law. Nihin ni caan ah dothlennak tuah cuahmahmi, kan doh cuahmahmi kan ralpi hi kan tei hlan lo na kut thlir in ralṭha tein kan dirpi ve law na kut samh ngam ko. Nihin ni caan na pekmi na chaw na va tiang hi kannih nih biakamnak kan ngei kho lo. Biakamnak an ngeitu Pathian a si ka philh hlah. Pathian rian ṭuan a si timi lungthin ken bak tein David lungthin kar hlanpi in na nunnak na hman chuah cun a let tiang in aan chuah ṭhantu, aan pe ṭhantu Bawipa a si lai ti ka chim ka duh. Cu lawng si lo, tui kan mirum hna kan bawm u, biatak ten na cawlcang lo cun na cawlcang sinatein an hlam rih, na lawng a lawng rih, na zawn a lawng rih, peknak in tam tuk a lawng rih. Cucaah ralkap sin i thonghra na va sanhnak khan kan sin i thongkhat te na sanhmi kha a let in a san a tlai deuh ti kha chim ka duh. Cucaah hi ralkap sin na pekmi cu na pekmi kha a dih lai si lai. Kannih lei na pekmi cu nihin ni caan ah na pekmi a let in na zun ṭhan te lai. Nangmah hrimhrim nih na zun lai. Nangmah hrimhrim nih na rak hmuh ṭhan te lai dingmi a si. Na khua, na ram, na peng, na miphun caah a si caah nihin ni caan ah kan mi ngeimi hna kanmah le ti tawk ti ti lo nihin ni caan ah na ngeihmi leng tiang in siannak he na ram na miphun caah na kut samh in thazaang chuah in kar hlang ko ti kha ni caan chim ka duh. Ramdang ummi zong ni ni caan cu bantuk cun si kha bantuk cun si tiah nan na nih theimi kha ni ni caan ah fak tukin a yizut in nan ngaihchia hlah u. Kei kong i a si si cun ka hal u. Keimah le Pathian nih kan hleng hna lai lo, kan chimh lai a si kho tawk. Ni ni caan ah cun a phung hrimhrim a lam si loin a si lo ning in a cawl an cawlcang lai lo ti kha cu zumhnak kan ngei u. Nan ngaihchia hlah u, nan theimi nan ngaihchia hlah u. Thazaang thar laknak tu ah aw ya mei hi harsatnak phen tu hla kan rak ngeimi kha hi harnak phen tu hin thluachuah hi um ko lo maw timi kha taktak he na nunnak ah David a temtuarnak le siangpahrang a hmuhnak kha a mi man sinak kha fakpi na nunnak zongah check chih in karhlang thuk chinchin in nun ngei ko hna usih ti kha chim donghnak te run chim ka duhmi si. Nihin ni caan hi a kan tuahpiaktu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Hmailei zongah Pathian nih damnak kan pe seh, ṭhawnnak kan pe seh. Humhimnak he Bawipa nih kan kilveng seh, chantlung tein lam kan hruai seh, kan ram tei hlan tiang hmunkhat te ah kan dirṭi hna lai ti te kha thazaang run pek chih ka duhmi si. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuah dang pe ko hna seh. Siseh, tuzaan na chimmi ṭha tuk hna cu a donghnak bik ah farfar nih hla fung khat tein a kan sak piak lai tiah hei ti ning law farfar hi lau tak cang lai. Cucaah cun a kan sak piak ti lai lo. Kan zapi te makha donghnak si ko cang. Nan zapi te mong ṭha hna u. Friday zan kan i tong ṭhan te hna lai. Siseh. Ka ruak ka ruak.